Lamini Bojang Fama. Aduna Fula Bojang Fati. Nyomo Sise Kema. Binta Sani Kema. Assalamu alaikum, baadiŋolu. Ŋa ali kontoŋ, ali too la, ali kontoŋo la. Ali hakatu, ŋa a loŋ moo jamaa be i lamoyi kaŋ nuŋ Jaliba Kuyateh la, a la music-olu la, meŋ ye a loŋ ko wolu le play kaŋ naŋ teŋ. Comme ça, n dalita ali la ɲaameŋ to, niŋ aramisoo naata waati wo waati, bii n saafeeroo leeta le, bari n ka naa le jaŋ, niŋ topic-o ka naa, wala niŋ waladaa ka naa, meŋ be dendiŋ na kuwolu la, na taraɲaa la, aniŋ meŋ ye a loŋ ko na politikoo, wala meŋ niŋ wo siifaalu taata i mununta. Yoo, n dalita ali la ɲaameŋ, wo le ɲiŋ ti ko moo fula le ka a ke, niŋ meŋ keta niŋ Pa Mody ti, wala Gambiyankoolu kibaaroo, wala doolu si a fo a ye ko meŋ be keeriŋ, meŋ ka meŋ be keeriŋ programme ti, meŋ keta Pa Mody Bojang ti. N niŋ ate le dalita nuŋ ka programme ɲiŋ ke, bari comme ça ŋa a kalamuta ɲaameŋ, exam be keeriŋ dulaa jamaa to, so a fanaŋ buloo mutariŋ ne. Wo kamma la bii ate maŋ naa noo pour n niŋ a ye programme ɲiŋ taa ka a ke. Yoo, wo kamma la bii n dammaalu be tara la jaŋ, anduŋ, bari, ali be chance fanaŋ soto la le pour ka call ke naŋ Skype la, niŋ tumoo meŋ ye a loŋ ko ŋa a yitandi ali la ko Skype ɲiŋ yeleta le pour ka diyaamu feŋ na meŋ ye a loŋ ko bii n lafita ka na waladaa be tara looriŋ wo le kaŋ. Comme ça, ali be a kalamuta ɲaa doroŋ, nomba be, ali be n kumandi la ɲaameŋ, a be ke la Pa Mody Bojang na, a la Skype name ne ti meŋ mu gambiankolu.radio, gambiankolu.radio. Niŋ moo meŋ ye ɲini wo la Skype kono, i si call noo wo la, wala niŋ moo meŋ ye a loŋ ko i ye wo soto already, i si call ke noo wo la naŋ. Niŋ tumoo meŋ ye a loŋ ko ŋa bundaalu taa ŋa i yele pour n si diyaamu kuwolu ɲiŋ na. Yoo, comme ça, m baadiŋolu, ŋa a yitandi ali la ɲaameŋ, ŋa kuwo fanaŋ advertise ali la ɲaameŋ, wo le ɲiŋ ti ko bii na diyaamoo be tara dendiŋ meŋ na, wo le ɲiŋ ti ko, na diyaamoo be dendiŋ meŋ na, wo le be ke la ɲiŋ ti ko, ka feŋolu meŋ ye a loŋ ko n ka i jiibee, wala feŋolu meŋ ye a loŋ ko i be tara la m buloo kono, meŋ be ko television o aniŋ mobayiloolu, wala tooroo meŋ ye a loŋ ko i ye a laa moolu kaŋ na society kono, bii n lafita ka kuma wolu la. Yoo, niŋ n be wo fo la, m maŋ a fo ko wolu mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko nafaa te i la, nafaa be i la, kewo baariŋ bii niŋ i ye a je ntolu doolu be finti la jaŋ, niŋ ali be diyaamu la, ali be n na kumoo moyi la, n si a fo ko, a ɲiŋ kuwo doolu le, wolu doolu te ye i saabu. Yoo, bon, n lafita diyaamu la meŋ na bii, n ka diyaamu a la, tubaaboolu si a fo a ye ko a la negative side, meŋ ye a loŋ ko a ka wo le laa na society kaŋ, bari faŋ ko family, niŋ n ko family, n ko musoo niŋ kewo aniŋ dindiŋolu bee kewo. Bii n na diyaamoo lafita deŋ na wo le la. Bari janniŋ n be diyaamoo taa la, n be a damuta la doroŋ, n be moo bee kontoŋ na, na Africa, I mean, the Liberation Day la, meŋ ye a loŋ ko wo le keta bii ti. Comme ça, moo jamaa ye a loŋ ɲaameŋ ɲiŋ African Liberation Day, a keta feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a commenceta kabiriŋ 1958. Moo meŋ ye a loŋ ko wo le ye kuwo ɲiŋ taa, a ye a launch, i ka a fo le ko Doctor Kwame Nkrumah, meŋ keta nuŋ Ghana la president ti. I ye ɲiŋ kuwo ɲiŋ taa, i ye a celebrate foloo foloo ke meŋ to, wo keta Accra le, meŋ keta 1958 ti. African bankoolu mennu ye a loŋ ko wolu le bota joŋyaa mararoo kono, n si a fo ko i ye i faŋ soto loota i faŋ ye, wolu le keta moolu ti meŋ ye a loŋ ko i naata loo i faŋ ye pour ka ɲiŋ kuwo ɲiŋ taa ka a taa ka a juura, bari i tankata joŋyaa ɲiŋ ma le, walla n si a fo doroŋ ko i tankata tubaaboolu la maraloo la le, i loota i faŋ ye, aniŋ kuwolu mennu ye a loŋ ko i be niŋ wo siifaalu mununta. So, wo dulaa to i naata a kalamuta ko i ɲanta luŋ soto la meŋ ye a loŋ ko i be kaŋ na a luŋo juura la, meŋ be itolu la ɲiŋ luŋo ɲiŋ taa la ka a taa ka a yitandi, pour fanaŋ ka Afrikanoolu hakiloo bulandi ko i ɲanta ke la moolu le ti meŋ ye a loŋ ko i ɲanta kambeŋ na le, i ye i la kuwolu taa, i ye i samba ɲaato, i ye ɲoo taa, i ye ɲoo fahaamu, i ye ɲoo la kuwo taa, i ye a darajandi, aniŋ fanaŋ ko i si tanka tubaaboolu la aniŋ moo koteŋolu la exploitation, wo le ka i taa ka i toora, ka kuwolu ke i la mennu ye a loŋ ko wo niŋ wo siifaalu taata i mulunta. Yoo, bii niŋ i ye Afrika jiibee aniŋ Gambia in particular, i bi naa tara moolu jamaa be looriŋ, i ye celebrationolu ke, doolu ye meetingolu ke, walla doolu ye conferencelu ke, doolu ye lecturelu ke, meŋ ye a loŋ ko a niŋ wo siifaalu mulunta, pour ka ɲiŋ luŋo ɲiŋ taa ka a taa ka a juura. Yoo, bari bii n na bii programme niŋ wo luŋolu mulunta, janniŋ n be tenteŋ na doroŋ, n be Gambiyanoo bee kontoŋ na ɲiŋ Africa Liberation Day la. Yoo, bari nte jikita ko, Afrikanoolu, janniŋ n be a fo la ko ali naa ŋa kafu ɲoo ma, feŋ ne be jee meŋ ye a loŋ ko n ɲanta wo le jiibee la foloo, janniŋ n bi taa ɲaato, wo le ɲanta ke la feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a be n faŋolu damaalu kono. Yoo, bii n te a fo noo la ko Afrika ye deŋ, n bee ŋa ke kaŋ kiliŋ ti, n bee ŋa semboo soto pour niŋ moo koteŋolu teemoo, wo niŋ a ye a tara ko Afrika faŋ bankoolu kiliŋ kiliŋ naa kono, moolu be jee mennu ye a loŋ ko i ye i marginalizing le, wo le ɲiŋ ti ko i maŋ i la kuwo kummaayandi. Niŋ a tara ko n dammaalu teema, n buka ɲoo hati, walla n dammaalu teema banku kiliŋ kono, walla saatee kiliŋ kono, n maŋ ɲoo tolerate noo, walla n buka kara dii noo ɲoo noo la, niŋ moo wo moo ye a loŋ ko wo be n fee, aniŋ ntolu maŋ muluŋ doroŋ, ŋa a je ko ntolu niŋ wolu maŋ muluŋ, niŋ wo be ke kaŋ waatoo meŋ na Afrika te kafu noo la ɲoo ma, woto pour ŋa kafu ɲoo ma Afrika at, I mean, at regional level, wala at continental level, meŋ ɲanta ke la wo le ɲiŋ ti ko, bankoolu faŋolu kono kiliŋ kiliŋ, mennu ye a fatanfansoolu mennu be jee, aniŋ ɲoo tooɲaa meŋ be keriŋ fo wo se baŋ, ŋa kalamuta ko m bee kiliŋ kiliŋ mu moo kiliŋ ne ti, anduŋ moo wo moo ye hakkoo soto le, i ye feŋ celebrate, wala i ye feŋ juuraa ite mu meŋ ti, i ye faŋ yitandi moolu ye ko ite mu meŋ ti, wo maŋ a yitandi ko fanaŋ ko i ɲanta jutu la moo doolu la le. Wala niŋ ŋa moolu je mennu ye a loŋ ko wolu le ko i ka ɲiŋ African Liberation Day ko i ko wolu te ka a juuraa, i keta moolu ti mennu ye a loŋ ko i maŋ ke moolu ti mennu liimaaniyaata wo siifaa la, woto n si a fo i ye ko ali ɲanta kuwo kumaasi la wo le ɲaama. A be wo le ɲaama fanaŋ fo n se ɲoo taa, ŋa ɲoo muta, ŋa ɲoo taa, i ka a fo ɲaamiŋ ne ko ŋa ɲoo kaŋo muta, ŋa a je ko n na kaŋolu mennu ye a loŋ ko wolu le be n na suwo kono, wolu le mu n taalu ti. Tubaabu kaŋolu niŋ Araabu kaŋolu niŋ Faransee kaŋolu niŋ kaŋ kotolu mennu ye a loŋ ko bii m be wolu le taa kaŋ m be i fo kaŋ, wolu mu feŋ ne ti yaa ŋa a je n faŋ bulu le doroŋ bari tubaaboolu le ye i laa n kaŋ, walla n si a fo doroŋ ko n niŋ moo koteŋolu la duŋ ɲoo kamma, wo ye a saabu ŋa wo doolu taa ŋa i taa ŋa i soto. Bari bii, mennu ye a loŋ ko tumaŋ doo wolu le be looriŋ ka a fo ko n lafita African newolu le taa la ka i liberate walla ŋa n faŋ soto. I ka naa wo moo kiliŋ doolu je mennu ye a loŋ ko i ka ɲiŋ kaŋo doolu taa i ka i muta ka a je ko wo le faŋo mu standard language ti, wo le ɲiŋ ti ko ɲiŋ ne kaŋo ti moo bee ɲanta meŋ fo la, i la kummaayaa be looriŋ ɲiŋ kaŋo fo le kaŋ, wo le keta English ti, walla Faransi, walla faŋ ɲiŋ ne keta kaŋo ti meŋ ye a loŋ ko moo bee ɲanta, niŋ i maŋ londoo soto, i ɲanta ɲiŋ ne fo la. Niŋ ite ye londoo soto, i maŋ ɲiŋ kaŋo fo noo a ɲaama, tubaaboolu ka a fo ɲaameŋ, walla ite la londoo maŋ ke londi barikariŋ ti. Ɲiŋ miira siifaalu le mu feŋ ti mennu ye a loŋ ko wolu le ɲanta bo la. Bari meŋ balafaa warata bii, niŋ n ko n ka African Liberation Day, n ka wo le taa n ka a juuraa, bii bi naa tara m bee ka diyaamu aniŋ tubaabu kaŋolu la, m bee be diyaamu kaŋ aniŋ Angale, tonde Faransee kaŋolu la, Angale kaŋo walla Araabu kaŋo, m bi naa tara ko n se moo doolu sama naŋ ŋa a fo ko ali ɲiŋ kaŋo taa, ali ye a yelema moolu ye na local language ti, bari niŋ n naata pour local language clear naa doo ye diyaamu wo la, pour ŋa wo taa ŋa a yelemandi local language kuu to, n ka wo doo ke problemoo ti. So, niŋ ntolu ko n ka African Liberation Day, n ka wo le taa n ka a celebrate walla n ka wo le taa n ka a juuraa, ɲinnu ɲanta ke la feŋ ne ti mennu ye a loŋ ko n na society kono, wo ɲanta bo la jee le, ŋa a yitandi ko meŋ be ko tubaabu kaŋo feŋ naŋ doroŋ ka kaŋo taa le, n ka n na londoo taa n ka a karaŋ a la. Bari pour n dammaalu diyaamu, n dammaalu teema, meŋ ye a loŋ ko a maŋ ke feŋ ti ko official kuu leŋ, fo n dammaalu teema, a maŋ ɲaŋ na ke la ɲiŋ ti. Anduŋ m maŋ ɲaŋ na a je la fanaŋ ko niŋ meŋ maŋ tubaabu kaŋo moyi, walla i buka a fo noo ko tubaaboolu ka a fo ɲaameŋ, ite la londoo maŋ soto, walla ite maŋ kuniŋ, walla ite maŋ ke moo siifaa doo ti, walla moo fanaŋ ka loo ka a faŋ sisoo busa ka a fo ko nte ŋa tubaabu kaŋo moyi le, meŋ mu Faransee kaŋo ti, walla nte ŋa Araabu kaŋo taa le ŋa a moyi, i bi naa tara ate moo kiliŋ faŋo, a be ke la moo ti a faŋo la kaŋo meŋ ye a loŋ ko i ye a suusundi wo la, a maŋ feŋ moyi jee. Ɲiŋ ɲanta ke la feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko Afrikanoolu ɲanta mali la wo la foloo, janniŋ i be a fo la ɲoo ye ko ŋa Afrika taa, ŋa a taa, ŋa a kafundi ɲoo ma. Bari ɲiŋ ne mu feŋ ti tubaaboolu meŋ taa ye a tu m bulu, hani a tara m be i muta la, bari a maŋ ɲaŋ na ke la feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a be n na kaŋo faa la m bulu, aduŋ bii m be meŋ kono wo le be keriŋ. Meŋ faŋo naata jaahaloo naata wara, tumoo meŋ ye a loŋ ko doolu ye a kalamuta ko ɲiŋ kaŋolu be n na kaŋolu faa kaŋ ne, kaŋo doolu fintita meŋ ye a loŋ ko i ka safee, niŋ ite maarii wulita i ko i be wo taa la, i be wo samba kaŋ ɲaato doroŋ, i si naa kuma doo taa i ye a fo, i be a fo la ko ite mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko i la miiroo be kooma le, i si a meŋ ne ko backwardness, walla i mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko ite mu sii fatanfansilaa le ti. Bari ŋa a kalamuta ko tooɲaa leŋ, Afrika banku jamaa le be a kata kaŋ mennu ye a loŋ ko sii jamaa le be jee, i be i la kaŋolu taa kaŋ, i be i safee la. Kaŋo doolu be jee, wolu ye a safee aniŋ i ka meŋ ne ko Latin alphabet. Wo Latin alphabet, wo le ɲiŋ ti ko tubaaboolu fanaŋ na kaŋo be safeeriŋ meŋ na, jamaa ye i taa safee wo le la. Bari bii niŋ i naata Afrika kono jiibee, Afrika bee kono, kaŋo meŋ ye a loŋ ko a ka a faŋ na kaŋo taa ka a use noo, a buka moo doo taa use, a dooyaa baata le, a be wolu kono wo le ɲiŋ ko Araaboolu taa, a be wolu kono wo le mu ɲiŋ ti, a tondi Ethiopianolu niŋ Eritreanolu ka kaŋo meŋ taa i ka a use. Bari jamaa maŋ meŋ kalamuta wo le ɲiŋ ti ko n na West African region kono kaŋo be jee le meŋ fanaŋ ye a loŋ ko a ye a faŋo la kaŋ soto, i ka a meŋ ne ko Nko, walla Mandinka language, wo fanaŋ mu le ko ɲiŋ kaŋ doolu, a buka tubaabu kaŋ use, a buka feŋ use, a fansuŋ kaŋo leŋ, meŋ ye a loŋ ko a ka a use. Bari bii moolu la kalamutaroo futata wo to, moolu doolu be a kumaasi kaŋ ka a karaŋ, Afrikanoolu faŋolu ka loo ka wo doolu taa i ka i jiibee ka a je ko ɲiŋ mu koomankayaa le ti, walla ɲiŋ mu tribalism le ti, bari ite be i faŋo la kaŋolu ɲiŋ taa i be a yuruwandi kaŋ. So ɲiŋ miira siifaalu le ɲanta ke la feŋ ti mennu ye a loŋ ko ɲanta i bondi la n kuŋo kono. Afrika fanaŋ faŋo te a faŋ soto noo la, meŋ ye a naa tara ko bii m be tumoo meŋ to ntolu Afrikanoolu faŋ ka feŋ wo feŋ ye a loŋ ko aniŋ tubaaboolu la kuwo mulunta, walla feŋ wo feŋ ye a loŋ ko n ka a fo ko tubaabuyaa le, n ka wo fisiyandi feŋ ti meŋ ye a loŋ ko n faŋolu la yaa ti. Bari bii ŋa meŋ kalamuta wo le ɲiŋ ti ko feŋ wo feŋ ye a loŋ ko tubaaboolu ye a ke, feŋ wo feŋ ye a loŋ ko tubaaboolu ka a fo, feŋ wo feŋ ye a loŋ ko aniŋ tubaabu ye a mununta kuwo la, ntolu ka wo le taa ŋa a taa ŋa a sika ŋa a landi n na yaa kaŋ. Bari n ko n faŋ tubaaboolu ka i la kuwolu dii n na le ŋa a muta, ŋa naa n faŋ taa ŋa n faŋ kele a la, ntolu ka a je ko ɲiŋ mu kuniŋo le ti, ntolu ka a je ko ɲiŋ ne mu feŋ ti meŋ ye a loŋ ko moo bee ɲanta wo le ke la. I bi naa tara la ko i faŋo la aadoo, i faŋo la culture, i la meŋ ka ite faŋo yitandi, meŋ mu feŋ ti ite faŋo mu wo le ti, i buka lafi ka wo taa ka a taa ka a yitandi, i ka a je ko mu feŋ ti maloo le wo ti, i ka a je feŋ wo feŋ meŋ ti, koomankayaa leŋ. A be wo le fanaŋ ɲaama, Afrika te a faŋ soto noo la, niŋ a tara ko African kewolu tententa, surtout melu ye a loŋ ko i ye kodoo soto, walla melu ye a loŋ ko i too bota, i tententa pour ka muŋ ke, wo le ɲiŋ ti ko i ka n na musoolu taa ka i fili jee, ka taa moolu futuu melu ye a loŋ ko i niŋ n na moolu maŋ kiliŋ, bari wolu mu moolu le ti, ntolu jikita ko wolu koyita le, ka koyoo taa, ka a taa ka a fisandi fiŋo kaŋ. Wo te ke, Afrika te a faŋ soto noo la fo niŋ a tara n na kewolu ye wo le taa, i ye a taa i ye a bula. Bari ka meŋ fo, niŋ i ye a fo moo ye i si a fo ko kanoo leŋ, kanoo maŋ naa ne loŋ. Bari i maŋ meŋ loŋ, moo buka moo kanu kenseŋ ka tara i le ka a saabu i ye moo kanu. And sometimes meŋ ka i bula i ye moo kanu, miiroo le ka tara i kuŋo kono, meŋ ka moo la quality ɲiŋ taa ka a yitandi i la. Wo ɲaa kamma i fanaŋ ka wo maarii taa, i ka a taa i ka a kanu. Yoo, Afrikanoolu Gambia kono leŋ baŋ, walla fo tubaabu duulu leŋ baŋ, m be fo unless niŋ a tara a keta necessary, bari ŋa a kanta baadiŋo doolu ka daliiloo ka a saabu daliili koyi koyi, meŋ ka i bula i ka moo koyoolu taa, i ka i taa i ka i futuu, daliili meŋ kamma wo le ɲiŋ ti ko pour i ye kayitoo taa, i ye a taa i ye a soto. Bari meŋ be keriŋ ka moo koyoo taa ka a futuu, bari moo koyoo wo le ɲiiɲaata, wo te Afrika te a faŋ soto noo la, ŋa wo miiroolu taa ŋa i bula n kuŋolu kono. Anduŋ Afrika fanaŋ te a faŋ soto noo la, tumoo niŋ a tara n baadiŋ musoolu fanaŋ maŋ loo noo i ye i faŋ muta, i ye a je ko meŋ be itolu bulu, Ala ye meŋ dii itolu la, wo le itolu taa ti, i ye proud feŋo meŋ ye a loŋ ko a be i bulu, i la natural endowment, i baloo keeɲaa leŋ baŋ, aniŋ i kuntuɲoolu keeɲaa, i ye a yitandi moo koyoo doolu la ko ɲiŋ ne be ntolu bulu, ɲiŋ ne mu feŋ ti ntolu fanaŋ lafita meŋ na, Ala ye ɲiŋ ne dii ntolu la, anduŋ ɲiiɲaata a kaŋ ne. Niŋ ŋa wo taa ŋa a ke waati wo waati, Afrika fanaŋ be ke la feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko moolu be a buuɲaa la, m be n faŋ soto la. Bari niŋ ɲiŋ doodoo maŋ ke noo, ɲiŋ mu kuu ti meŋ ye a loŋ ko a be tenteŋ kaŋ, woto a be koleyaa baa le la pour Afrikanoolu ye tanta ɲaato. A be wo le fanaŋ ɲaama Afrika te a faŋ soto noo la, niŋ a tara ko n na politicienoolu, walla n na ɲaatonkoolu tententa, i ka foŋ banku wandi moolu taa, i ka i kamanaŋ n na suwo kono, i ka n na moolu taa, i ka i exploit. Bari bii ŋa meŋ taa ŋa a moyi, Yaya Jammeh la tiɲaaroo doolu meŋ ka a ye ke, aniŋ wandi moolu le nakita ɲoo la. Melu ye a loŋ ko i jamaa be jee, ɲiŋ Araaboolu le, surtout Lebanese-olu, melu ye a loŋ ko wolu le ka naa Gambia, ka naa business-o la jee. Aniŋ wolu jamaa nakita ɲoo la, i ye Afrikanoolu taa i ye i exploit. Aniŋ bii m be meŋ moyi kaŋ, compagnie jamaa be jee, meŋ ye a loŋ ko wandi moolu le mu, bari ka n na moolu le faŋolu taa ka i exploit, aniŋ n na moolu le ka tara i fee jee, pour ka n na moolu taa ka i exploit, wo le ɲiŋ ti ko i ye taa ka i toora, bari ite meŋ ye a loŋ ko ite mu Gambianoo ti, walla ite mu Afrikanoo ti, i niŋ wo maarii be dookuwo la, ite ke nafaa le soto jee, a be tenteŋ kaŋ, a ka ɲiŋ moo doo taa, ka a taa, ka a toora, a ka kuwo doolu taa, ka i taa, ka i laa a kaŋ, anduŋ wo mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko aniŋ siloo maŋ taa, bari ite be deeriŋ a kaŋ, bari ite ke nafaa le soto jee. So Afrika te a faŋ soto noo la, fo niŋ a ye a tara ko ɲiŋ kuu siifaalu bee mu feŋ ne ti, n faŋolu ye a kalanta ko wolu maŋ ɲaŋ na ke la. Wo le ɲiŋ ti ko ŋa ɲoo recognize bankoo kaŋ, ntolu meŋ kiliŋ kiliŋ naa be jee, ŋa ɲoo recognize i la culture, bari niŋ n naata Afrika jamaa banku kaŋ, moo sii siifaa jamaa le be jee, sii wo sii ye a fansuŋ aadoo le soto, a la kuwolu le soto, a fansuŋ kaŋo le soto. Moo bee ɲanta meŋ ke la, wo le ɲiŋ ti ko ŋa ɲoo recognize, walla ŋa ɲoo kalamuta ko doo be jee le meŋ kaŋ niŋ nte maŋ kiliŋ, anduŋ a lafita a taa la ɲaama, n lafita n taa la wo le ɲaama, ŋa ɲoo kara dii ɲoo la, niŋ doolu la ite ka i taa la, i lafita i taa la ɲaama, i doo fanaŋ bula a taa enjoy wo ɲaama. Ŋa a yitandi ko kaŋolu mennu be n bulu, meŋ ko tubaabu kaŋo niŋ araabu kaŋo niŋ faransee kaŋo, n na kaŋolu teŋ. I ye i dii moolu la pour ka a taa ka a use, bari ŋa kaŋolu soto meŋ ye a loŋ ko n si i develop noo. Niŋ moo doo wulita, a lafita a la kaŋo ɲiŋ taa, a lafita a samba la ɲaato, n kana a muta koomankayaa ti, walla n kana a muta feŋ ti, meŋ ye a loŋ ko ŋa a fo ko sii fatanfansoo le. Wo le ɲiŋ ti ko n na kewolu ye na proud n na musoolu la, musoolu mennu ye a loŋ ko Ala ye wolu le, niŋ wolu le bota kono kiliŋ, niŋ wolu le siita ɲoo kaŋ. Bari meŋ jawuyaata wo le ɲiŋ ti ko Afrikanoo, moo meŋ ye a loŋ ko a ye kodoo soto, walla a too finta domandiŋ doroŋ, a ka a la moolu bee bula jee le, a si a la musoolu bula jee, a ye taa wandi musoolu taa, a ye i futuu, bari muŋ na a maarii mu koyi le ti. Ɲiŋ mu feŋ ne ti a ka n na baadiŋ musoolu a ka i batandi le, psychologically a ka i batandi le, i buka, you know, self esteem, i buka a soto noo, bari wo le ka i fanaŋ duu, i ka kuwo doolu taa, i ka i ke meŋ ye a loŋ ko a niŋ siloo maŋ taa. A be wo le ɲaama fanaŋ n te n faŋ soto noo la fo niŋ ŋa a stop waatoo meŋ na, niŋ wandi moolu ka laa ɲoo kaŋ, ŋa n na moolu faŋolu taa ŋa i taa ŋa i toora. Comme ça, niŋ i ye Gambia taa as an example, compagnie meŋ ye a loŋ ko wolu be jee hani saayiŋ, surtout ɲiŋ GSM compagnie meŋ ye a loŋ ko wandi moolu le taa mu, ŋa a kalamuta ko i be jee le ka n na moolu taa i ka i taa, i ka i exploit, i buka i la salary lafaa, i buka i promote, i ye tara jee, bari n na government be jamaa jamaa, i ka tara siiriŋ, i ye ɲaa kaasuwolu doolu la, i ka naa wo moo kiliŋolu le moyi, i ka a fo ko ali ŋa Afrika taa, ŋa a taa, ŋa a samba ɲaato. I te Afrika samba noo la ɲaato, i te Afrika ke la feŋ ti meŋ ye a loŋ ko moo kummaariŋo leŋ, fo naa a tara ko n faŋolu sonta, n ko moolu mennu ye a loŋ ko i ka naa naŋ yaa, n be nafaa le soto la i bulu, i fanaŋ be nafaa le soto la i bulu, anduŋ n maŋ ɲaŋ na ke allow ka n na bankoo ɲiŋ taa ka a tiɲaa, aniŋ n na banku diŋolu taa ka i taa ka i humiliate. Meŋ balafaa warata, i ka naa tara i faŋo wandi moolu yaa le, moolu ye kuu jawoo bee ke i la, i ye taa i faŋo la suwo kono, i ye naa moo tara jee meŋ ye a loŋ ko a maŋ ke jenkata, a naata jee businessoo la, a ye semboo soto ite faŋo ti jee. Niŋ i niŋ a dunta ɲoo la, a ye i samba police, a ye i tu jee, niŋ i niŋ a be siloo kaŋ, a ye a yitandi i la ko ate mu moolu ti, ate mu koditiyolu ti, niŋ i niŋ a taata daa wo daa, a ka a yitandi i la ko ite mu koditiyolu ti, niŋ i niŋ a taata policeolu yaa, policeolu kawuta i ka a taa i ka a laa a kaŋ, walla i futa airportoo to, i te meŋ ke la wandi moolu la, i ka wo ke ite banku diŋo faŋo la airportoo to. Ɲiŋ mu feŋ ne ti, ɲiŋ mental colony, ɲiŋ mental attende, colonialism, wo le ɲanta bo la moolu kuŋolu kono, i be a je la ko n na bankoo be ke la feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a bi taa kaŋ. N baadiŋolu, comme ça ŋa a yitandi ali la ɲaameŋ, ɲiŋ faŋo maŋ ke n na, comme ça ŋa a yitandi ali la ɲaameŋ, ɲiŋ faŋo maŋ ke n na walaa daa ti, ɲiŋ na walaa daa wo le ɲiŋ ti ko bii n lafita meŋ na, wo le ɲiŋ ti ko n na télévisionolu mennu be n bulu, aniŋ ɲiŋ mobile meŋ ye a loŋ ko n ka i use, i ye toora ɲaadii le samba n na moolu la, n na baluwo kono, n na society kono, ɲiŋ ne mu feŋ ti bii n lafita ka kuma wo le ma. Yoo, niŋ n bee ŋa korosiroo ke, surtout moo meŋ ye a loŋ ko a wuluuta Gambia, a baluuta Gambia, i bi naa a tara la ko télévisionoo walla meŋ ye a loŋ ko mobiloo, a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a maŋ ke nuŋ moolu la baluwo kono feŋ kummaa ti. Wo le ɲiŋ ti ko moolu ka i la baluwo ke noo le, i maŋ suula a la. I ka taa noo le, i ye i la kuu jamaa taa, i ye a taa, i ye a ke, i maŋ suula ɲiŋ télévisionoo la, i maŋ suula a tondi mobiloo la, i maŋ suula internet la. Anduŋ a keta n na baluwo kono, n ka kuwolu mennu taa n ka i karaŋ, mennu ye a loŋ ko daajikoolu leŋ, aniŋ mennu ye a loŋ ko a beteyaata, meŋ maŋ beteyaa, baluwo ɲanta taa la ɲaameŋ, feŋ jamaa be jee, n ka a karaŋ niŋ sila doolu le la, meŋ maŋ ke niŋ télévisionoo la siloo ti, walla meŋ maŋ ke niŋ ɲiŋ mobiloo la karoo la. Daliiloo meŋ ye wo saabu wo le ɲiŋ ti ko i bi naa a tara Gambia in general, Gambia maŋ ke banku ti meŋ ye a loŋ ko a ye télévisionoo soto juuna, kaatu niŋ ŋa a kalamuta Gambia la télévision buŋo loota waati jumaa la, a keta 1995 le ti. So i bi naa a tara wo tumoo nuŋ Gambia mennu buloo ye kuwo beŋ domandiŋ, télévisionoo mennu be i bulu, i ka dulaa meŋ to taa i ka i muta, a ka ke Sénégal TV le ti. Aniŋ fanaŋ doolu ye télévisionoo soto, hani a tara i maŋ antennoo soto ka Sénégal muta noo, i ka vidéo le taa i ka i taa i ka i play, wo tumoo ɲiŋ vidéo cassette baalu be keeriŋ waatoo meŋ na, wo timeoo leŋ wo siifaalu keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a warariŋ. Kuwo fulanjaŋ meŋ ti meŋ ye a saabu Gambia maŋ ɲiŋ doolu soto noo juuna, wo leŋ ko fuwaareyaa kamma, bari i bi naa a tara ko Gambia nuŋ to moolu la soto buloo feŋ ka baada, moolu ka i miira kuu doolu la meŋ ka a fo ko daa ŋa télévisionoo taa ŋa a saŋ, a ye tara n na buŋ kono. So i bi naa a tara saatee kiliŋ kono, i be ko télévisionoo meŋ tara jee a te siyaa la fula saba ti. Nuŋ to nte ŋa a kalamuta ntolu la santoo to, maa fo la nuŋ wo tumoo, film doo play ka meŋ ko Marie de Los Angeles. Niŋ a siita waatoo meŋ na, n ka n bori le ŋa taa wandi buŋolu kono, dulaa doolu fayi ka n bayi le. Dulaa doolu be jee wolu ka i la bundaalu soroŋ ne, walla tumandoo faŋ moolu ka taa le fo a ye futa dulaa to, i ka bo saatee ka taa saatee doo to, pour ka taa télévisionoo doolu taa, ka i taa ka i jiibee meŋ be ko, programme meŋ be ko Marie de Los Angeles. So ɲiŋ fanaŋ mu daliiloo le ti meŋ ye a loŋ ko fuwaareyaa kamma, moo jamaa maŋ ɲiŋ télévision setoo doolu taa ka i taa ka i soto noo. Kuu sabanjaŋ meŋ ti, wo le ɲiŋ ti electricity, nuŋ to, hani a tara doolu be jee fankoo be i bulu pour i ye télévisionoo taa i ye a saŋ, bari i be saateelu mennu doolu to, wo tumoo kuraŋo maŋ soto nuŋ jee. Wo ye a saabu nuŋ ko faŋ moolu ka depend baake meŋ kaŋ, wo le ko ɲiŋ moto batteryolu meŋ, a tondi, moto batteryolu meŋ ye a loŋ ko moolu ka i charge, i ka ɲiŋ black and white TV ɲiŋ taa, i ka i taa, i ka i use pour ka télévisionoo ɲiŋ taa, ka a taa, ka a jiibee. Niŋ i naata mobiloo la karoo la, until recently, Gambian maŋ access soto ma, ka mobiloo taa, ka a taa, ka a use, walla ka internetoo ɲiŋ taa, ka a taa, ka a use, wo mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a maŋ siyaa baake. Gambianoo meŋ ye a loŋ ko Gambia moolu ye a start ka a toŋ fenkoo muta i buloo kono, mobiloo muta i buloo kono, wo mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a maŋ mee ka internetoo faŋo taa ka a soto mobiloo kono, wo keta feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a maŋ mee. So i bi naa a tara ko ɲiŋ daliiloo kamma, daliiloo meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ fota meŋ be ko wo leŋ ko télévisionoo la siyaabaliyaa, aniŋ fuwaareyaa, aniŋ kuraŋ sotobaliyaa, aniŋ moolu la mobile sotobaliyaa, waati sotota nuŋ moolu la, moolu ka meŋ taa ka i karaŋ, meŋ be ko n na daajikoolu, meŋ ye a loŋ ko a ka duniyaa yitandi moolu la baluwo ɲanta ke la ɲaa, niŋ moolu teemoo ɲanta ke la ɲaameŋ, wo ka ke waati, wo ka ke feŋ ne le ti meŋ ye a loŋ ko m buka i bondi ɲiŋ feŋolu, m buka a bondi télévisionoo to, m buka a bondi mobiloo to. Bari wo tumoo meŋ be keeriŋ, Social institution meŋ ye a loŋ ko wolu le be keeriŋ, wolu le ko comme ça family, n na family, wolu le feŋ ti n ka kuu jamaa taa wo le bulu. Tumandoo niŋ i be family kono foloo foloo, niŋ ntolu la dindiŋyaa waatoo, ntolu mu dindiŋolu le ti, bari keebaalu si feŋ jamaa fo noo meŋ siyaata wo ti. Wo time ali ka tara siiriŋ niŋ moolu domorita waatoo meŋ na, niŋ musu keebaariŋ kiliŋ be suwo kono, i si naa je a ye naa, a ye taaliŋolu taa, a ye a fo ali ye, walla i baamaa, walla moo kote bincimaa, walla moo kote meŋ ye a loŋ ko a niŋ wo siifaa mulunta, wolu le si sii dindiŋolu naa siyaa bala, i be taaliŋolu taa la, i be i fo la, i be sii, dindiŋo be tara siiriŋ alifaalu bala, a be kacaa doolu taa la, a be i moyi la. Ɲiŋ dulaa siifaalu to moo ka kuu jamaa taa wo le bulu, meŋ be dendiŋ daajikoolu la, muŋ ne ɲanta ke la, muŋ ne maŋ ɲaŋ na ke la, muŋ ne mu moo bee la role ti, kewo la role society kono, muŋ ne musoo la role ti society kono, you know, muŋ ne mu feŋ ti meŋ ye a loŋ ko moo bee ɲanta wo le ke la. Wo tumoo n ka ɲiŋ kuwo doolu taa n ka i taa wolu le bulu, bari niŋ ɲiŋ taaliŋolu je teŋ, aniŋ ɲiŋ mansaaliŋolu, aniŋ denkillaa niŋ meseŋo ko, n na meeroolu ka meŋ ke moolu, n na musu keebaalu ka meŋ, ɲinnu bee mu feŋ ne ti moolu ka feŋ taa i kono le. Bari taaliŋ wo taaliŋ je, ite ye a loŋ, i maŋ a loŋ, a ka feŋ ne fo i ye, a ka feŋ ne fo dindiŋo ye. Diyaamoolu meŋ ye a loŋ ko meeroolu ka i ke moolu ye waati wo waati, a ka feŋ ne fo moolu ye nuŋ to, puru ŋa a taa ŋa a apply bii kono. So nuŋ to family keta feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko n ka n na londoo taa wo le bulu, n ka n na londoo jamaa taa wo le to. I bi naa tara niŋ i baamaa niŋ i faamaa, walla i dookoomaa, i kotoomaa, niŋ i naa buŋ kono, ite ka keebaa ɲaamiŋ, i ka i je i ka kuwo doolu ke, i fanaŋ ka wo le taa i ka a ke. I ka diyaamoolu meŋ ke, i fanaŋ ka wo le ke, i buka meŋ ke, i buka wo le ke. So n ka kuwo doolu taa n ka i taa wo le bulu. Niŋ i bota jee, feŋ fulanjaŋo nuŋ to n ka feŋolu taa meŋ bulu, wo le ɲiŋ ti ko n na interaction. Tumoo meŋ ye a loŋ ko n niŋ moo kotoolu ka duŋ ɲoo kono at communal level. Comme ça, niŋ i taata daa wo daa, community wo community, i ka naa moolu le tara jee, n ka duŋ ɲoo kono. Wo duŋ ɲoo si ke noo, comme ça, social gathering, comme ça, n dammaalu le siita ɲoo kaŋ, kullii le be keeriŋ baŋ, saŋo le keta baŋ, walla kuwo le meŋ niŋ wo maŋ kiliŋ, i ka naa je ko niŋ n be wo to, n ka feŋolu taa ɲoo bulu. N ka a je ko ɲiŋ ka meŋ fo, ɲiŋ ne ɲanta ke la, ɲiŋ maŋ ɲaŋ na ke la, n ka naa, tubaaboo si a meŋ ko socialization in general, a bee ka taa wo dulaa siifaalu le to, ɲiŋ social gathering. Tumandoo wo tumoo nuŋ, tumoo jiyo maŋ, koloŋ pompoolu maŋ siyaa suwolu kono waatoo meŋ na. Wo niŋ i taata koloŋ daa la, musu kundaa to, i bi naa tara kuu jamaa ka fo, moo jamaa ka kuu jamaa taa noo wo le to. I bi naa newsolu moyi la wo le to, wolu le ka newsolu dii, kaari niŋ kaari ye ɲiŋ ne ke, kaari ye ɲiŋ ne ke, ka kumoolu taa ka i fo, i bi naa je la moolu ka karaŋ karaŋ laa la wo to. Walla i bi naa tara wo tumoo nuŋ, niŋ tumaa, niŋ i be santoo to maafaŋo la, niŋ tumoo meŋ ye a loŋ ko kontoŋolu banta, i si naa moolu je i be siiriŋ duuta baa kiliŋ kono, i be siiriŋ jee, doolu musoolu be deberoo la jee, i bi naa je la i be kumoolu fanaŋ taariŋ, n ka kumoolu taa ɲoo bulu wo le to, wo tumoo ɲiŋ télévision kuwolu maŋ ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a maŋ wara. Walla niŋ n farata siloo kaŋ, walla niŋ i be gaadii la siloo kaŋ, walla gaadinoo faŋ kono, musoolu la karoo la, i bi naa je la i be kumoolu taa la, i be i fo la meŋ ye a loŋ ko a be dendiŋ ɲiŋ siifaalu la. Walla i bi naa tara fanaŋ ko dindiŋolu la karoo la leŋ. Tumoo meŋ ye a loŋ ko dindiŋo bota suwo kono, niŋ a taata banta play, a la feeyaa waatoo, a niŋ a dookoomaalu, a ka kuu jamaa taa i bulu, walla a niŋ a kafuɲoomaalu, a ka kuu jamaa taa i bulu, aniŋ meŋ ye a loŋ ko i la suwo be nakiriŋ ɲoo bala. So, ɲiŋ ɲaata ke feŋ ti, you know, community fanaŋ naata ke feŋ ti, moolu ka feŋ jamaa taa, n ka a taa, n ka a karaŋ wolu le bulu, a maŋ ke comme ça, nuŋ bii n be ɲaameŋ télévision. Kuu naaninjaŋ fanaŋ, wo le ko n na jaamaŋolu, walla n na coojoolu. Coojoolu fanaŋ, niŋ i ka naa jaamaŋo to saloo la lamba, walla kawante lamoyi, i ka kuma jamaa le fanaŋ moyi jee. Wo kumoolu meŋ ye a loŋ ko i be dendiŋ baluwo keeɲaa, muŋ ne ka ke, muŋ ne maŋ ɲaŋ na ke la, kuwolu ka ke ɲaadii le, muŋ ne mu daajikoo ti, muŋ ne maŋ ke daajikantayaa ti, i niŋ i baamaa ɲanta ke la ɲaadii, i niŋ i faamaa ɲanta ke, i niŋ i dookuwolu ɲanta ke la ɲaadii le, i ɲanta moolu maakoyi la ɲaadii, i niŋ Ala teemoo, i niŋ moo koteŋolu teemoo, jaamaŋo to n ka ɲinnu bee taa nuŋ wo le to, wo le keta feŋ ti a ka n na jikoolu taa, a ka i muulu, ate le ka a taa ka jika kendoo dii moolu la, walla meŋ ye a loŋ ko a niŋ wo siifaa mu, coojoo fanaŋ be wo le ɲaama. So, ɲiŋ keta social institution fanaŋ ti meŋ ye a loŋ ko n ka feŋ jamaa taa, n ka a karaŋ wo le to. Naaninjaŋ wo le nte karambuŋolu to, karambuŋolu fanaŋ feŋ ne ti nuŋ to i kummaayaa baa to le, hani a tara ko wo tumoo n na karambuŋolu, they are more traditional, especially n diyaata Arab karaŋo la karoo la, because nuŋ to santoo to, surtout santoo to, tubaabu karaŋ be jee bari a maŋ semboo soto baake, moolu ka i keediŋolu samba daaraalu le to, walla i ye i samba karantaalu to, walla i ye i samba dulaa koteŋolu to, walla faŋ i maŋ i samba dulaalu to. Bari muŋ na nuŋ to, ntolu ye Gambia Christianity, I mean, missionary schoololu le naata. So n na alifaa fuloolu silanta nuŋ ka keediŋolu samba wo missionary schoololu to, puru i ka naa badali, walla i ye diinoo taa i ye a tu i kooma. Bari ɲiŋ keta feŋ ne, a keta moolu ye silaŋ kuu baa ti. Ɲiŋ ye a saabu noo ko wo tumoo Arab karaŋo fanaŋ, hani a tara a maŋ janjaŋ baake, bari moolu fanaŋ ka taa wo le to, i ka daajika jamaa taa jee, i ka kuu jamaa taa jee. Tubaabu karaŋo, mennu taata tubaabu karaŋo, wolu fanaŋ ka daajika doolu taa jee, i ka kuwo doolu taa, i ka i taa jee. So, n lafita meŋ fo la de, wo le ɲiŋ ti ko, nuŋ to ɲinnu lem feŋolu ti, meŋ ye a loŋ ko n ka n na kuu jamaa taa wolu bulu, n ka kuu jamaa loŋ wo le kono, n na society kono. Bari saayiŋ ɲiŋ, ŋa ɲiŋ mennu taa ŋa i fo teŋ, meŋ ye a loŋ ko a be ko family, meŋ ye a loŋ ko a be ko n na communitylu, n na janjaŋolu niŋ moolu la duŋ ɲoo kono, meŋ be ko n na jaamaŋo, meŋ meŋ be ko n na karambuŋolu, wolu hani saayiŋ i be wo siifaa ke kaŋ le, ka moolu karandi kuu jamaalu la, feŋolu melu ye a loŋ ko i ɲanta ke la, feŋolu melu ye a loŋ ko i maŋ ɲaŋ na ke la. Bari bii, ŋa feŋ doolu soto le melu ye a loŋ ko wolu loota wolu noo to, walla faŋ, n se a fo ko i niŋ i be ɲoo compete kaŋ, i niŋ i be ɲoo saba kaŋ, meŋ be dendiŋ jumaa le be jumaa karandi la, jumaa le be kumoo fo la moo ye. So a be wolu kono wo le mu ti televisionoo aniŋ n na ɲiŋ mobile olu meŋ ye a loŋ ko n ka i use, meŋ ye a loŋ ko i ka internetoo soto. Saayiŋ niŋ i naata i ye a jiibee internetoo walla mobile walla televisionoo in general, a keta feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko dindiŋolu ka loo baake a kaŋ, aniŋ hani keebaalu faŋolu, i ka loo baake a kaŋ puru i be i la saama loŋ na ɲaameŋ, walla i be i la solutionoo meŋ ye a loŋ ko bii i be problemoo meŋ kono, i be a kala solve la ɲaameŋ, i be jaarali je la ɲaameŋ, aniŋ, you know, ka kuu jamaa taa ka a loŋ duniyaa kono, i ka loo baake ɲiŋ televisionoo kaŋ, aniŋ ɲiŋ mobile meŋ ye a loŋ ko n ka i soto. Daliiloo meŋ ye a saabu bii wo siyaata, wo le ɲiŋ ti ko, niŋ i naata Gambia la case jee, for example, wo le ɲiŋ ti ko introduction of GRTS. Biriŋ GRTS naata, nuŋ to moolu jamaa buka antenne soto noo, i ye Senegal muta, bari biriŋ GRTS naata, wo keta noo feŋ ti meŋ ye a loŋ ko moo jamaa ka televisionoo ɲiŋ taa, i ka a taa, i ka a jiibee noo. Fulanjaŋo meŋ ti wo leŋ ko level of income, walla moolu la fankoo, a naata ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a lafaata domandiŋ. Daliiloo meŋ ye wo saabu wo leŋ ko a binde biriŋ moolu karaŋolu keta moolu dunta dookuwo la, employment. So, i maa middle class naata siyaa. Middle class wolu le moolu ti melu ye a loŋ ko i ka sotoo ke, i ka sotoo meŋ ke a ka i konoo faa, i la haaju kummaalu, i la necessary haajoolu, a ka wolu fandi noo ne, hani a tara i buka feŋ maabo noo. Biriŋ wo fanaŋ siyaata doroŋ, i bi naa tara la ko fanaŋ, televisionolu, moolu naata ka televisionolu taa, i ka i saŋ. Meŋ be wo fanaŋ kaŋ, wo le ɲiŋ ti ko migration, wo le ko biriŋ Gambiyanoolu kumaasita ka finti banta, i ka taa tubaabu duɲoolu to, aniŋ dulaa koteŋolu to, moolu ka kodoo meŋ taa, i ka i soto naŋ, i la kafankoo ɲiŋ taa, i la faa, surtout i la moolu meŋ ye a loŋ ko i te suwo kono. Wo fanaŋ ye a saabu noo le fanaŋ ko wolu ka kodoo ɲiŋ taa, i ka a taa, i ka mobile, a to niŋ i se mobileolu saŋ, walla i ye TV taa, i ye taa, i ye i saŋ. So, wo naata ke feŋ ti, meŋ ye a je ko mobileo naata siyaa suu kiliŋo kono, walla saa mobileo naata siyaa moolu bulu, television setoo naata siyaa suwolu kono, i bi naa je la suu kiliŋo kono, buŋ wo buŋ naa fansuŋ televisionoo le. So, i bi naa je ko television naata ke siyaa feŋ ti. Meŋ fanaŋ naata, wo leŋ ko technology fanaŋ naata ke feŋ ti, meŋ ye a loŋ ko a developta. Bari nuŋ to, niŋ ŋa a kalamuta, nuŋ to, niŋ i naata televisionoo karoo la, televisionoo ka tara moo bulu suwo kono, bari i ka meŋ use, wo le ɲiŋ ti ɲiŋ kaseetoo meŋ ye a loŋ ko a ka finteŋ waramaa ɲiŋ, i ka a dundi kaseeti dundulaa kono. Bari saayiŋ m bota wo to, n naata DVD to. Bari m bota DVD fanaŋ to, saayiŋ n naata channelolu to. Nuŋ to i ka melu jiibee ɲiŋ kaseeti doolu to, saayiŋ i ka taa DVD, saayiŋ i ka taa i je noo channelolu to. So wo fanaŋ naata ke feŋ ti, moolu naata kalamuta ko ɲiŋ mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a se n na kuu jamaa le taa, n se feŋ jamaa karaŋ noo jee. So moolu naata ka, you know, ka nakilaa la ɲiŋ kuwolu la. So, niŋ wo bota jee, i naata fanaŋ ko moolu naata feŋ ne taa i ye a dendendi ka televisionoo soto, walla ka mobileo soto. Bari, niŋ i naata televisionoo soto buŋ kono, i se a fo, he, kaari mu fankamaa le ti. Niŋ i naata i ye fonkoo soto i la buŋ kono, niŋ i ye mobileo soto i buloo kono, i se a fo, he, kaari fanaŋ mu fankamaa le ti, walla kaari ye a faŋ soto le, walla kaari be teŋ ne. So, this positive meaning meŋ ye a loŋ ko moolu ye i taa ŋa i dii televisionoo la, wo fanaŋ naata, aniŋ mobile, wo fanaŋ naata ke fo moo be kaparee ka a soto, hani a tara there is no need for it, but moo be kaparee ka a taa ka a soto. Meŋ fanaŋ naata kuwo ɲiŋ wara, wo leŋ ko nuŋ to hani a tara ko niŋ TV be i bulu, i ka ɲiŋ wo filimoolu, i ka wolu le taa i ka i play back. Bari saayiŋ m be jamaanoo meŋ kono teŋ, a naata i ko ka a fo ko waa wo filimoolu, wolu buka play back, bari saayiŋ ɲiŋ TV channelolu melu siyaata teŋ, content wo content, feŋ wo feŋ ye a loŋ ko ite lafita ka a je fonkoo to, i lafita ka a soto jee, i ka a soto ne jee. Wo naata ke noo ko televisionoo naata siyaa, mobileolu naata siyaa moolu buloolu kono, you know, a naata fanaŋ ke ko bii moolu ka meŋ waatoo meŋ ke i ka mobileo taa i ka a use. Aniŋ i ka sii, i ka waatoo meŋ ke i ka sii, i ka televisionoo taa i ka a taa i ka a jiibee, a naata siyaa feŋ jamaa ti. Bari niŋ i ye a jiibee, for example, niŋ ŋa misaaloo taa Canada, meŋ ye a loŋ ko a be North America le, i ye a yitandi ko Canadian dindiŋo, 14 hours te lookuŋo kono, a tondi, 14 hours in 13 weeks, you know, lookuŋ saba kono, 14 hours i ka wo le taa i ka a spend, a tondi mobile, a tondi televisionoo, i ka televisionoo jiibee. And i ye a kalamuta ko bii teenager, walla ɲiŋ dindiŋolu teŋ, i ka waatoo meŋ ke televisionoo bala, walla i la mobileo bala, wo le ka siyaa i ka waatoo meŋ ke i la bukoo bala. So, wo ne, wo bee naata a yitandi, i ye a yitandi fanaŋ ko moolu melu ye a loŋ ko i be dookuwo la, walla moolu melu ye a loŋ ko i keebaayaata le, you know, i ka meŋ ko adult, i keebaayaata, wolu fanaŋ ka waatoo meŋ taa i ka a spend i la mobileo bala, walla i la televisionoo bala, wo le siyaa baata i ka waatoo meŋ ke niŋ kuu koteŋ meŋ be ko i la dookuu dulaalu to, walla kuu koteŋ. So, ɲiŋ ɲaata ke ko televisionoo la use, aniŋ mobileo la use, a naata siyaa baake. Yoo, lonnaalu naata a kalamutandi ko, n se a fo ko researcherolu naata a yitandi ko, i ka ɲiŋ feŋolu use ɲaameŋ, meŋ be ko mobileo, walla i la television, i ka a jiibee ɲaameŋ, i ka i influence wo le ɲaama, walla i ka feŋolu taa i bulu wo le ɲaama. Like, niŋ i ka télévision jiibee, i ka meŋ jiibee télévision to, i ka feŋo taa jee wo le ɲaama. Niŋ i ka mobile use, internet le mu baŋ walla kuu koteŋ, i ka a use niŋ meŋ na, i ka wo use feŋ kaŋ jee ɲaameŋ, i bi naa tara la, wo ka ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko wo le ka i fanaŋ taa ka i influence, i ka duniyaa je ɲaameŋ, i niŋ moolu ka taa ɲaameŋ, i ka kuwo doolu miira ɲaameŋ. Walla ka ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko, walla le ka i la miiroo ɲiŋ taa, a ka a taa ka a shape, walla a ka a taa ka a kaaniŋ keɲaa ɲaama, meŋ ye a loŋ ko a diyaata i ye walla fo a maŋ diyaa i ye, ate le ka i taa ka i lead. Comme ça, niŋ i ka meŋ télévision jiibee kaŋ ɲaa, walla i ka mobile jiibee ɲaameŋ, i ka meŋ jiibee jee, wo le ka naa ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a ka i samba. So, biriŋ ŋa ɲiŋ kuwo ɲiŋ taa ŋa a jiibee, naata, i si naa je noo ko ɲinnu bee ka impact soto moo bala le. Wo le ɲiŋ ti ko, i ka tooroo doolu ke, tooroo meŋ ye a loŋ ko a maŋ ke kende, i ka feŋ ke i bala meŋ ye a loŋ ko a ka i batandi le. Wo mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a siyaata. Ali hakee to, n maŋ fonkoo yele fo, niŋ ŋa a yele n be a yitandi la ali la le. Niŋ ŋa n na fonkoo yele waati wo waati, ka line-oo yele n be a yitandi, moolu meŋ be n jiibee kaŋ. Ma, niŋ ŋa ɲiŋ yele waati wo waati, n be a yitandi la ali la le. Ok, so télévision walla meŋ ye a loŋ ko a be ko mobile, i ka impact meŋ soto moo bala, walla i ka meŋ ke moo la, walla i ka bataa doolu meŋ ka ke samana moolu le, meŋ ye a loŋ ko i ka a use, a siyaata le. Dindiŋo le mu baŋ, walla fo keebaa. Foloo foloo meŋ mu meŋ ti, wo le ko dindiŋolu la karoo la, niŋ melu ye a loŋ ko i ka télévision ɲiŋ taa i ka a jiibee baake, wo le ɲiŋ ti ko i ka feeyaa doolu meŋ taa i ka i ke, a ka i taa ka i doyandi le. Bari ŋa meŋ kalamuta wo le ɲiŋ ti ko, feeyaa siifaa doolu be jee niŋ dindiŋo ka kuu kende jamaa taa ka a ke a ye. Bari biriŋ ɲiŋ mobile naata, aniŋ ɲiŋ télévision, a ye wo le taa i ye i talaa dindiŋo ye ne, dindiŋo la feeyaa buka siyaa. Bari niŋ a siita a ka tara jiiriŋ télévision jiiboo la, walla niŋ a siita doroŋ mobile be a bulu, a be a taa la, a be a tek-tek la. So, be a fee ka a ɲanta feeyaa meŋ ke la, a ye wo taa, a ye a taa talaa a bulu. Niŋ i naata ntolu la Gambia la, ntolu la Gambia context, ntolu la dindiŋyaa waatoo, hani saayiŋ n be a fo la ali to ko tumandoo keebaalu be n jiibee kaŋ, yoo, niŋ ite ka i la kuwo doolu fo, you know, and ntolu mu dindiŋolu le ti. Bari ntolu la dindiŋyaa waatoo, at least, feeyaa doolu be jee n ka wolu taa n ka i ke, niŋ i ye i taa i ye i jiibee, i ye positive impact soto moo bala, wo le ko i ye feŋ ka kendoo soto moo bala le. I ka feŋ ne ke i bala meŋ ye a loŋ ko a beteyaata. Feeyaa doolu be jee, meŋ niŋ i naata musoolu la karoo, meŋ be ko adire, niŋ i naata a jiibee premisos, wo dindiŋyaa waatoo, ɲiŋ mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko musoolu ka i taa ka i play. Anduŋ meŋ tambita wo fanaŋ, i ka naa je wo tumoo dindiŋyaa waatoo, musoolu sunku dindiŋ dammaalu, niŋ i siita, i si family role ɲiŋ taa i ye a taa i ye a fo jee. I ka a je ko i ye family ɲiŋ taa i ye a dadaa. I be a fo la ko a ŋa naa payindiŋ feeyaa la. Wo payindiŋ feeyaa dulaa to, i be moo je la meŋ ye a loŋ ko a be ke la baamaa ti. I be moo je la meŋ be ke la diŋo ti. I be tabirindiŋolu taa la, i be i ke la, i be role taa la, i be i assume la. Ɲiŋ mu feŋ ne ti nuŋ to a ka dindiŋo taa ka a karandi, a ka a kulundi baluwo keɲaa la. Because i ka meŋ je i baamaaɲolu niŋ i faamaalu la buŋolu kono, i be wo le taa kaŋ i be a repeat kaŋ. I be wo le taa le kaŋ, i be a repeat kaŋ puru saama i fanaŋ be a kuwo ɲolu taa i be i ke kaŋ ɲaameŋ. Niŋ i naata boysoolu la karoo la nuŋ to, feeyaalu be ko tic-tac ɲolu meŋ ye a loŋ ko wheelbarrow-ndoolu, football-olu, ɲinnu bee mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a ka moo la skills ɲiŋ taa ka a taa ka a develop. Walla meŋ ye a loŋ ko dindiŋo ka tara siiriŋ a ye motoo taa a dadaa, walla a ye feŋ doo taa a dadaa, because muŋ na a ka tara siiriŋ bankoo meŋ to teŋ, a la skill ka ɲiŋ taa ka a dadaa jee. So ɲinnu meŋ ye a loŋ ko n na ɲiŋ dindiŋ feeyaa dulaalu, melu ye a loŋ ko n ka i ke nuŋ feŋ ne meŋ ye a loŋ ko a ka feŋ ne ke moo bala, feŋ kendemaa. Because meŋ mu kuu ti, wo le ɲiŋ ti ko competition o, a ka wo le taa ka a wuli, wo le ko moo ka a je ko niŋ kaari ɲanta ɲoo compete la puru n fanaŋ ŋa advance. You know, a maŋ ke ka ɲoo haasidiyaa, bari competition o. Because niŋ i naata wheelbarrow-ndoo la karoo la, doo ye loo jaŋ, doo ye, ali bee ye i boro. Walla niŋ ali be tic-tac-oo la, jumaa le be win na. Niŋ ali be football la, jumaa le be win na. Aniŋ moto dadaa la, i la skill ɲiŋ taa i ye a taa i ye a develop. Bari faŋ, ntolu ye a nuŋ to, puru ka feeyaa faŋo ke, moolu ka a je ko moo kiliŋ buka feeyaa ke noo. Walla niŋ dindiŋo be siiriŋ, a be yonfariŋ a faŋ de, walla a be fenkariŋ doroŋ, a baamaa si a fo a ye ko taa kaari ɲolu la, i ye taa feeyaa la. So, saayiŋ wo feeyaa ɲiŋ, ɲiŋ télévision niŋ radio, ɲiŋ télévision niŋ mobile, i ye wo le taa, i ye i bondi. I bi naa dindiŋo je la, a ka tara siiriŋ a noo la siiɲaa kiliŋ, for more than hours, a maŋ suula moo la, moo maŋ suula a la, a maŋ taa feeyaa la. Wo skills meŋ ye a loŋ ko a si i develop noo, you know, niŋ a dammaa be, niŋ a be kuu la, niŋ moo koteŋo la, niŋ social skills meŋ ye a loŋ ko a si i taa noo jee, wo le keta feŋ ne ti melu ye a loŋ ko saayiŋ dindiŋ jamaa buka a soto noo, bari i la kuwo bee jamaa jamaa ka meŋ ti, i ka tara looriŋ puru ka télévision ɲiŋ taa ka a jiibee, walla i tara looriŋ ka ɲiŋ mobile ɲiŋ taa ka i taa ka i use. So, ɲiŋ keta negative impact meŋ ye a loŋ ko foloo foloo, meŋ ye a loŋ ko télévision walla ɲiŋ mobile, a ye a taa, a ye a laa n na dindiŋolu kaŋ. Doo meŋ ti, meŋ ye a loŋ ko toora doo meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ televisionolu ye a samba naŋ niŋ faŋo wo yindi ko moolu ka waatoo meŋ taa ka a spend ka reading ke, a dooyaa baata le. Nuŋ to niŋ meŋ ye koroosiroo ke, surtout tubaabu duuɲoolu maafaŋo la, Angleterre ɲoolu maafaŋo la, ntelu nene maŋ taa jee foloo. Bari ka meŋ fo wo le ɲiŋ ti ko Angale dalita meŋ na, niŋ i be taama kaŋ jamaa jamaa bukoolu ka tara i bulu i be a read kaŋ. Aduŋ ntolu faŋolu la Gambia a siyaata nuŋ jee baake le. Bari saayiŋ instead of moo ye bukoo ɲiŋ taa a sika, niŋ a be taama kaŋ doroŋ mobiloo ka tara a read kaŋ. So a ka a je ko moolu la karaŋo naata talaa baake. Bari niŋ i buka read doroŋ, i la karaŋo ka tara talaa la wo le ɲaama. I si karaŋo soto noo karaŋ doolu fanaŋ na, bari reading fanaŋ feŋ ne meŋ ye a loŋ ko a ka i la kalamutaroo ɲiŋ taa ka a taa ka a warandi. Because the more you read, the more fanaŋ i ka kuwolu kalamuta wo le ɲaama. So ɲiŋ karambaliyaa fanaŋ ye a saabu ko we become susceptible to ideas. Wo le ɲiŋ ko moolu ka kumoolu mennu fo doroŋ, ntolu niŋ wolu le ka kidiŋ niŋ a ye taa. Bari ite maŋ a loŋ. Niŋ ŋa a moyi moo doo ye kuma fo doroŋ, ite jikita ko wo la londoo la doroŋ, i niŋ a ye kidiŋ, i niŋ a ye boribori la a la. I ye feŋ je TV to doroŋ, ite a je ko wo le mu tooɲaa ti, i niŋ a ye kidiŋ, i niŋ a ye taa. I ye feŋ karaŋ television, a tondi mobile doroŋ, i ye a je ko wo le mu tooɲaa ti, i niŋ a ye kidiŋ, i niŋ a ye taa. Because muŋ ne, i la karaŋo la dooyaa le ka wo saabu. Because niŋ i ka read waati wo waati, i la intelligent, i la cognitive ability, a ka lafaa le, kuu jamaa niŋ i ye a fo doroŋ, i buka kidi kidi la a la kaŋ, i ka sii le i ye i miira foloo. Ahaa, jumaa le ye ɲiŋ fo? Muŋ ne ye a tinna a ye a fo, waati jumaa le a ye a fo, muŋ ne ye a tinna a ye a fo ɲiŋ karaɲoo sifa, i ka wolu le ke question. Bari saayiŋ, m be ɲiŋ jamaanoo meŋ to, ɲiŋ televisionolu niŋ ɲiŋ radiolu, wolu bee ye a saabu le ko moolu buka reading ke saayiŋ. Niŋ moo siita a bota naŋ dookuu dulaa, walla a bota naŋ karambuŋo to doroŋ, i know, a be miira la foloo, bari ŋa bii programme jumaa le be jee, walla a la mobiloo muta, a be TikTok la, a be a TikTok la, a be fenkoo ke la, a si time-o bee spend wo kaŋ, a te soŋ na read la. Ɲiŋ ye a saabu ko n na kalamutaroo dooyaa baata kuu jamaa to. Bii n ka meŋ taŋ ke moyi jamaa jamaa n ka a moyi moolu le la taariŋ, bari m buka a karaŋ bukoolu kono, bukoo meŋ ye a loŋ ko a be la, not necessary i ka londoo dammaa taa jee, but the more i ka read, i niŋ a ka interact le. So niŋ i niŋ feŋ ka interact doroŋ, i be i faŋ ɲininkaa la, i be i faŋ jaabi la, i be bukoo ɲininkaa la, i be bukoo jaabi la. So i la, niŋ i niŋ moo siita, hani ali be diyaamoo kono doroŋ, i ka difference je i niŋ moo doo te meŋ ye a loŋ ko a buka read. Ok, ɲiŋ naata ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a ye moolu batandi baake, moolu la reading buka ke feŋ ti, a buka siyaa baake, n ka tu television le jiibee la, walla n ka tara mobiloo taa la, m be taa la, m be jiibee la waati wo waati. Bari meŋ faŋ mu jaahaloo ti, walla meŋ faŋ warata Gambia kono, ntolu yaa, Gambia moolu ye karaŋo niŋ school to taa reading, walla ka bukoo taa ka read, moolu ye a niŋ school to taa taa ŋaanakindi ɲee. Wo le ɲiŋ ti ko, i be read la waatoo meŋ na, i be 1 hour ke la bukoo bala, 2 hours, 3 hours, i be wo ke la bukoo bala waatoo, because i ka taa karambuŋo. So niŋ i buka taa karambuŋo to, there is no need for you pour i ye sii i ye bukoo ɲiŋ taa, i ye a taa, i ye a karaŋ. So ɲiŋ ne ye a saabu m be bii meŋ kono, n na Gambia kono, hani niŋ a tara moolu ka taa karambuŋo, niŋ a jiita karambuŋo to doroŋ, a jiita university, walla a ye a la senior school baa, a ye dookuwo soto doroŋ, a banta. Ate bi taa dookuu dulaalu to, a ye a la dookuwo ke salary, a ye a soto, a ye duŋ kuu doolu to, bari reading a buka wo ke. Hani newspaper faŋ pour ka a taa ka a read, a ka koleyaa moo doolu ma. A be wo le ɲaama hani taama dulaa to, mennu ye a loŋ ko i be jee, a maŋ ke bee ti, jamaa be jee ka reading taa kuwo ke, a ka ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a ka koleyaa baake. Bari meŋ moo jamaa ka a la waatoo spend meŋ kaŋ, wo le ye television taa, i ye a jiibee, i ye mobile taa, i ye a taa, i ye a TikTok. So wo ka a saabu ko n na miiroo ka dooyaa baake, n na kalamutaroo ka dooyaa baake, kuu kutoolu meŋ ye a loŋ ko i ka naa naŋ ka n sisi fayi la juuna n ka i taa, n ka a ke n taa ti, n niŋ a be kidi la, i bi naa tara toora jamaa be jee, meŋ ye a loŋ ko bari niŋ a tara i ka read waati wo waati, waati wo waati, i ka kuu jamaa le karaŋ, especially i ka a taa from different sources, wo ka i maakoyi noo le, i la brain ka kuu jamaa taa ka a resist noo. Niŋ feŋo doolu naata i ka a question le, janniŋ i be a bula a ye duŋ. I buka feŋo bee taa, you become selective, niŋ i be kuwo doolu taa la, i be taa, i be ke kaŋ. Ɲiŋ television niŋ radio, television niŋ ɲiŋ mobile le, kuu doo meŋ fanaŋ samba, wo le ɲiŋ ti ko moolu la performance in schools. Dindiŋolu la, especially dindiŋolu la karoo la. Bari ŋa muŋ ne kalamuta, wo le ɲiŋ ti ko surtout mobile, niŋ dindiŋo bula, niŋ mobile ka taa school to time meŋ na, a ka ke moolu ti meŋ ye a loŋ ko a la waatoo a ka a use jee baake. Walla niŋ i naata i dindiŋo bula, a ye television ɲiŋ taa, a ye a taa, a ye a jiibee, a ka ke feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a ka a impact a la baluwo kono le. Bari a ka meŋ taa ka a jiibee television, niŋ a keta feŋ ti a diyaa baata a ye, a ka a ke noo le faŋ, a ka a ɲaa kaasi noo walla a buka, walla a buka read noo. Niŋ ŋa korosiroo ke Gambia kono to, moolu le jiibeeroo ko, moolu le korosiroo fula, moolu le ko to Gambia faŋo, tiɲaaroo doo start karambuŋo to, waraŋ karambuŋolu la fonkoo doolu taa waatoo meŋ na, wo le tumoo meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ Marie dels Angeles aniŋ Esmeralda, tumoo meŋ ye a loŋ ko i naata. Tumoo meŋ ye a loŋ ko i naata waatoo meŋ na, Gambia dindiŋo, sunku dindiŋ kambandi, musu kafurinkee, i bee ka wuli ɲoo la, hani a tara karaŋo be keriŋ, i ye taa, that very year, grade 12 niŋ grade 9 the results, a naata ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a maŋ beteyaa at all, and feŋ ne moolu ye a taa i ye a regret. Wo keta feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko Gambia moolu la korosiroo fula jee. And hani m be bii meŋ kono, video, moolu ka fiimoolu meŋ jiibee tele to taariŋ teŋ. Surtout nte hakiloo be a kaŋ, a maŋ meŋ bota naŋ Gambia waatoo meŋ na, wiiri wiiri, fo wiiri wiiri lem baŋ, fo wari wari lem baŋ. Moolu dindiŋolu, niŋ wo siita naŋ, i ka dindiŋolu le je ka naa, i ka sii hani a tara saamaa bi taa karambuŋolu to. Wo si late ɲaa wo ɲaa, i bi naa je la a be sii la, a be a taa la, a be a jiibee la. So ɲiŋ bee keta feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a ye moolu la, n na dindiŋolu la karaŋo ɲiŋ taa, a ye i taa, a ye i tiɲaa, a ye i la performance ɲiŋ taa, a ye a taa tiɲaa. Niŋ i naata a jiibee bii, moolu ka a fo ko n na karambuŋolu maŋ beteyaa, ticoolu maŋ beteyaa, la, government maŋ tara kuu ke kaŋ. I bi naa tara baa, alifaa meŋ ka wo fo, walla baa meŋ ka wo fo, walla bariŋo meŋ ka wo fo, i bi naa tara ate niŋ dindiŋo bota naŋ karamoo to. Ate maŋ special programme dadaa dindiŋo be a faŋ samba la ɲaameŋ. Niŋ a naata a la bukoo ɲiŋ taa landi doroŋ, niŋ suwo kuu la doroŋ, a ye sii a ye television taa a jiibee. Mobayiloo be a bulu, a be a TikTok la waati wo waati, a be duŋ na dulaa bee to caw. So, ɲiŋ keta feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko dindiŋolu la fonkoolu ɲiŋ taata, i talaata i la fanka school, i la performance school to, a naata ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a talaata because i maŋ proper programme soto suwo kono, meŋ ye a loŋ ko a be i guide la pour i be television use la waati jumaa la, aniŋ i be mobile use la waati jumaa la, i ɲanta muŋ ne jiibee la, i maŋ ɲaŋ na muŋ ne jiibee la. So, ɲiŋ bee keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a ye n na moolu taa, a ye batandi, surtout dindiŋ kundaa to, melu ye a loŋ ko wolu le ka taa karambuŋo to, i la performance, wala ko i ka kayitoolu melu taa i ka i soto, wala i ka exam pass, wala fo i buka exam pass, ɲiŋ keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a ye i taa, a ye i batandi. Mobayiloo niŋ televisionoo la, you know, tooroo doo, wo le ɲiŋ ti ko a maŋ social skills, you know, wo le feŋ ti, n ka meŋ tanki kara, wala hadamadiŋyaa. Hadamadiŋyaa, a ye a jamaa taa tiɲaa moo le, surtout dindiŋ kundaa to. Because muŋ ne naata ke, saayiŋ jamaa ka televisionoo le taa, i ka i la waati jamaa ke wolu kunna, walla mobile. So, i niŋ hadamadiŋolu buka diyaamu baake. Hani ali dammaa be buŋ kono, i niŋ ali buka diyaamu baake. So, moo be tara faŋ bala. So, skills meŋ ye a loŋ ko i si a taa noo hadamadiŋyaa to, i la kaŋo la karoo la, i la aadoo la karoo la, i la kuu jamaa karoo, moo jamaa maŋ feŋ loŋ wo to. Because wo ka soto nuŋ waati meŋ na saayiŋ moo buka wo ke. Nuŋ to nuŋ, comme ça ŋa a fo ɲaameŋ, family dammaa ka tara siiriŋ ɲoo kaŋ, i tara kacaa la, walla, you know, kafuɲoolu tara siiriŋ ɲoo kaŋ, i tara kacaa la, walla dindiŋolu dammaa i tara feeyaa la, i ka feŋolu taa ɲoo bulu ɲiŋ social skills, saayiŋ wo bee maŋ ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko moolu ka a taa i ka a soto. Meŋ ka wo soto a be a baada, bari meŋ faŋ kuma surtout taama dulaa to. Taama dulaa to dindiŋolu jamaa be jee, a be Gambia faŋ ne, bari taama dulaa to a warata niŋ diaspora communities meŋ ye a loŋ ko i be jee, a warata baata jee baake. Dindiŋo buka social skills soto noo, meŋ ye a loŋ ko hadamadiŋyaa, i ɲanta muŋ ne ke la, i maŋ ɲaŋ na muŋ ne ke la, i buka a loŋ noo. Because muŋ ne, ate ka meŋ daara karamuŋ to, a naata, maybe a la homework taa ke doroŋ, the only thing a be miira meŋ wo le ti a ye taa TV taa jiibee, dindiŋ channel to a ye sii a ye a jiibee, walla programme doo be jee a ye a taa jiibee. A niŋ a baamaa niŋ a faamaa, walla a niŋ moo koteŋ ka interaction meŋ ke, a ka dooyaa baake. So a buka feŋ ke taa noo bala. Niŋ i taata dindiŋ, ntolu la dindiŋyaa waatoo, at least, niŋ dindiŋo naata buŋ kono, niŋ moo dunta buŋ kono, for example, i bi naa, you know, dindiŋo ye role le soto meŋ ke la, a si naa a kontoŋ, you know, a ye kuu doolu taa a ye ke a la, i ye a kii a ye taa. Bari saayiŋ dindiŋolu, niŋ i be wo siifaa la, niŋ i ye kuma, niŋ i ka a je ko naŋ ŋa i kii, a si a fo i ye ko nte taa noo, walla a ye kuma doo taa, a ye a taa, a ye a fo i ye, meŋ ye a loŋ ko a maŋ a loŋ faŋ ko a ye kuu le ke, because muŋ ne, that social skills meŋ ye a loŋ ko a ɲanta a taa la a baamaa niŋ a faamaa bulu, a maŋ a soto noo. Because a ka waatoo meŋ taa ka a use television o to, walla mobile o to, a ka wo le ka siyaa. So i ka a je ko hadamadiŋyaa i buka a loŋ noo. Dindiŋo ka tara dindiŋyaariŋ ne, wo ke ɲaa ɲaama, hani jumaa le mu a la moolu faŋ na a buka i loŋ. Ite baamaa niŋ jumaa le denta, i faamaa niŋ jumaa le denta. Dindiŋ moo wo moo naata i ka a fo moo bee ne uncle, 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 uncle. So wo mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ fonkoolu bee ye a soto, because niŋ i buka kacaa, niŋ dindiŋolu buka kacaa, dindiŋolu ka waati jamaa taa i ka a use, i ka tara mobile le taa i ka i taa, i ka i use. Ɲiŋ mobile la use o, aniŋ ɲiŋ fonkoolu la use o, how they call it, meŋ keta ɲiŋ television o, wo le ɲiŋ ti ko, a ye moolu taa a ye i lanfundi le. A ye i lanfundi in the sense that, niŋ i be a use kaŋ jamaa jamaa i ka tara siiriŋ dulaa kiliŋ ne, walla niŋ i be television o jiibee kaŋ, i ka tara a jiibee kaŋ, i be siiriŋ dulaa kiliŋ. Aduŋ television duŋ jiiboo buka diyaa fo niŋ i ye feŋ doo taa i ye a bondi naŋ firijoo kono i ye a londi i bala. Juice le mu baŋ, walla domori feŋ ne, walla i ye feŋ bondi naŋ karayiroo kono a be looriŋ i bala. I ka wo taa le i ye wo domo i ye a baŋ i maŋ a kalamuta. So i bi naa tara ko i la maamaŋ buka siyaa, but more important i ka weight taa. You know, because i ka domoroo meŋ, especially niŋ i be banta, because Gambia ntolu ka feŋolu meŋ tanki domo jee, walla i la caŋolu maŋ siyaa, walla, you know, chemicalolu maŋ siyaa jee, hani i ka wolu taa i ka i domo, jamaa jamaa a buka wo bee dii la. But niŋ i be banta, i depend baata ka TV taa ka a je, walla i ka tara siiriŋ, i be semberiŋ, i be mobile use kaŋ, i be TV jiibee kaŋ, i be domoroo ke kaŋ, a ka ke feŋ ne meŋ ye a loŋ ko a ka i lazy-ndi le. So i la wo sitio kamma, maamaŋo doolu be jee, mennu ye a loŋ ko i ɲanta ka i ke, i buka i ke. Wo le ye a tinna jamaa jamaa, niŋ moo jamaa be jee de, i ka a je ka weight taa, ka feŋ ka, i ka a bil a la. Anduŋ mennu kummaayaata wo ɲiŋ, i la jaati kendeyaa ka wo taa ka a toora. Because the more i ka sii, i ka domoroo ke, i ka tara siiriŋ, wo domoroo buka maamaŋ, i ye wuli doroŋ, i bi naa tara, okay, it's already late, i ye i la feŋolu taa, i ye kafu ɲooma, i ye taa i ye laa. The following day, i ye wo taa i ye a ke, i tara siiriŋ. I bota naŋ dookuu dulaa, i sii dulaa kiliŋ de, i be domoroo ke kaŋ jee. I ye sii i ye TV jiibee, fo programme i be wo le jiibee kaŋ, walla i tara siiriŋ i be chat la fonkoo to, i ye paree wo to doroŋ, i ye a je ko, oh, saama ka taa dookuwo la, i ye wuli doroŋ, i ye taa i ye laa. Niŋ i dalita wo la, a keta habit doroŋ, i la weight ka naa le waati wo waati, anduŋ fanaŋ niŋ i ka feŋ domo meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ sukurumaa feŋolu le, walla kuu koteŋolu le, wo bee ka i la jaati kendeyaa ɲiŋ taa le, a ka a taa, a ka a feŋ ka noo. So ɲinnu bee mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko moo ɲanta a hakiloo tu la a to le. Hani bii m be feŋolu kono meŋ ye a loŋ ko a be dendiŋ ɲiŋ télévision niŋ radio la feŋolu la melu ye a loŋ ko i ka problemolu melu ti ke sa. A be wolu kono wo le ɲiŋ ti ko, niŋ i ka ɲiŋ dindiŋolu, surtout dindiŋ kundaa to, télévision niŋ ɲiŋ mobileolu, a ye a yitandi, a kalamuta, a feŋ ka noo ne puru i ka meŋ na ko, how they call it, exposure to sexual context. Wo le ɲiŋ ti ko feŋo meŋ ye a loŋ ko musoo niŋ kewo teemoo, musoo niŋ kewo ka meŋ ke, musoo niŋ kewo ka meŋ ke kulloo kono, dindiŋ jamaa naata i ye a kalamuta. In Canada, for example, i ye a kalamuta ko dindiŋ jamaa ye a fo ko feŋo meŋ ye a loŋ ko a be dendiŋ sex education, ali hakketo puru ka ɲiŋ woodoo fo n daa la. Feŋ jamaa ye a loŋ ko a be dendiŋ wo la, dindiŋolu ko i ka a je télévisionolu to, walla ɲiŋ mobileolu to. So, a naata ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a ye dindiŋolu la sexual behavior ɲiŋ faŋo taa, a taa determine. I niŋ i ka ke ɲaa wo ɲaameŋ. Dindiŋo be dindiŋyaa, i bi naa a je la kuu doo faŋo ke kaŋ i buka a loŋ. You know, i faŋ ka jaahali, ɲiŋ ye ɲiŋ loŋ mintoo le? Ɲiŋ ka ɲiŋ meŋ fo a fo mintoo le? Ɲiŋ ka ɲiŋ meŋ ke taa a ke mintoo le? Because muŋ ne, télévision meŋ be a fee buŋ kono, walla mobile meŋ be a bulu buloo kono, a ka ɲiŋ taa ke je wo le to. So ɲiŋ naata ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a ye i la sexual behavior ɲiŋ taa, a ye a taa, a ye a feŋ ke. Feŋ jamaa taa, i ye a taa, i ye a loŋ. Anduŋ muŋ ne fanaŋ naata ke, meŋ faŋo ye a loŋ ko a jawuyaata jamaa jamaa, wo le ɲiŋ ti ko niŋ a tara dindiŋo ɲiŋ be ɲiŋ taa kaŋ, a be a jiibee kaŋ waatoo meŋ na télévision to, a niŋ a la alifaa be siiriŋ. Niŋ a niŋ a alifaa be siiriŋ, i be télévision siinta, i be a jiibee kaŋ, feŋ finta naŋ meŋ ka a be dendiŋ wo siifaa la, wo le ko ka ɲoo kiss, walla ka ɲoo baloo dulaa maa, walla feŋ ko, a niŋ a baa be siiriŋ, walla a niŋ a faa be siiriŋ. Niŋ ate ye wo je doroŋ, ate ka a je ko this is normal. Because a baa meŋ ye a loŋ ko maybe walla a faa wo le ɲanta a fo la ko ɲiŋ maŋ ɲaŋ na, a niŋ a dee be siiriŋ i be a jiibee kaŋ. Ɲiŋ ka ke feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a ka a ke ko ɲiŋ feŋ siifaa, they are nothing, it's normal. Because baa niŋ faa be jiibee kaŋ ne, i maŋ feŋ regret jee ka a je ko niŋ n diŋo be siiriŋ, m be ɲiŋ taa la, m be a jiibee kaŋ ne. So, ɲiŋ faŋ ka siyaa baake Gambia, daameŋ ye a loŋ ko ɲiŋ de télévision ka feŋo doolu de ke fintandi, i bi naa musoo niŋ kewo je la, i be laaraŋ kaŋ, i be kuwo doolu ke kaŋ, walla i be ɲoo foŋ kaŋ, walla i be ɲoo baloo maa kaŋ, i be baa je la siiriŋ, faa be siiriŋ, i diŋo be siiriŋ, walla dindiŋolu be siiriŋ, niŋ i bee be sii kaŋ i be a jiibee kaŋ. Walla video clip naa TV to meŋ ye a loŋ ko a maŋ ke daaji ka te jee, baa niŋ faa niŋ diŋolu bee be siiriŋ jee, i be a jiibee kaŋ. Definitely, faa a ka green light dii diŋo la ko, ɲiŋ maŋ ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a jawuyaata, especially a naata le, i maŋ a fo ko, hey, ali ɲiŋ faa, walla i maŋ a fo ko, hey, ali ɲiŋ bondi jee, bari i ye i deyi niŋ i bee siita, ali ye a taa, ali ye a jiibee. Ɲiŋ ka ke feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko, a ka dindiŋo ɲiŋ taa ka a taa, a ka a encourage, because a ka a je le ko ɲiŋ mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko, a maŋ ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a koleyaata. Anduŋ fanaŋ, ɲiŋ TV niŋ ɲiŋ mobile fanaŋ, hani ke alifaalu la kuwo to, walla keebaalu la kuwo to, a naata ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko i la sexual behavior, wo le ɲiŋ ti ko i ka moo, i la partner, i ka a je ɲaadii le. I niŋ moo buŋ kono, musoo ka ke ɲaadii le, kewo ɲanta ke la ɲaadii le, musoo la baloo ɲanta ke la ɲaadii, kewo la baloo ɲanta ke la ɲaadii le. Ali hakketo, ŋa a loŋ ko keebaalu le be ɲiŋ jiibee kaŋ, feŋ ne fo n se n daa loo a kaŋ sometimes. I niŋ kee walla i niŋ musoo, a be ɲanta ke la laaraŋ kaŋ ɲaameŋ, maŋ ɲaŋ ke la laaraŋ kaŋ ɲaameŋ, a la joroŋo ɲanta ke, walla a la joroŋo maŋ ɲaŋ ke la ɲaameŋ. Ɲiŋ bee mu feŋ ne meŋ ko ɲiŋ TV niŋ télévisionolu bee caw, i ka a taa i ka a dii moolu la. Because muŋ ne, niŋ i ka a jiibee, i ka scene doolu jiibee, especially meŋ be dendiŋ ɲiŋ tiɲaari feŋolu la, meŋ be ko porno film. Niŋ i ka wo doolu taa i ka i jiibee télévision to walla radio to, a ka meŋ ke i kuŋ kono, a ka standard le taa ka a taa ka a set i ye, ka a je ko, oh, ɲiŋ ne ɲanta ke la. Niŋ m be a ke kaŋ ɲiŋ ne ɲanta ke la, walla niŋ a be a ke kaŋ ɲiŋ ne ɲanta ke la. So niŋ ite naata a je, ite maŋ a kalamuta ko ite ka ɲiŋ meŋ jiibee, kamera la dookuwo le be jee. Walla i ye a ke a kamma le, i ye a ke a kamma le, ite ka naa i ka a je ko ite fanaŋ ɲanta ke la wo le ɲaama, walla i la partner ɲanta ke la wo le ɲaama. Wo faŋo kamma, a ka a sabu even na relation ka tiɲaa. Because muŋ ne, i buka satisfy noo i faŋo la, i buka satisfy noo i la partner la, because tiɲɛ ka a je ko feŋ ne manketa atolu bala. So ɲiŋ mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a ka problemoo taa ka a taa, a ka a samba naŋ a tondi futuwo faŋ kono. Bari muŋ ne, ali ka feŋ ne taa, ali ka a jiibee, tele to le walla fo ko le, meŋ ye a loŋ ko a ka a yitandi ali la ko duniyaa ɲanta ke la ɲaameŋ, walla kuwo doolu ɲanta ke la ɲaameŋ. Hani saayiŋ m be diyaamu kaŋ doroŋ ne, ɲiŋ télévisionolu la niŋ radiolu ka problem, télévision niŋ ɲiŋ mobile meŋ ko, a ka muŋ ne samba naŋ, i ka a meŋ ne ko emotional detachment. Wo le ɲiŋ ti ko, musoo niŋ kewo ka tara buŋ kono le, physically, bari i maŋ tara ɲoo je emotionally. Wo le ɲiŋ ti ko, i niŋ moo ka tara siiriŋ ne, i niŋ moo ka tara siiriŋ musoo niŋ a kee be buŋ kono. I be jee physically, ka a je ko ɲiŋ mu n na musoo, ɲiŋ mu n na kewo le ti. But love meŋ ye a loŋ ko a ɲanta, walla attachment meŋ ɲanta tara la ali teema, a buka tara noo jee. Because muŋ ne ye a saabu, ite be siiriŋ i be i la télévision to i be a jiibee kaŋ. Niŋ i mu musoo ti, i ɲanta kuwo doolu meŋ ke la i maŋ i ke. Niŋ i mu kee ti, i ɲanta kuwo doolu meŋ ke la i maŋ i ke. Ite be siiriŋ kara doo la, musoo be siiriŋ kara doo la. Ali bee be ali la haajoo la. Doo be telefonoo to, doo be télévisionoo to. Doo be télévisionoo to, doo be fonkoolu to. Saatee doo ka tara buŋ kono wo ɲaama, ite niŋ doo be diyaamu kaŋ banta. I niŋ mennu banta faŋ, i niŋ wolu le ka ɲoo la kuwo kalanta faŋ, i keemaa te walla i musumaa te. So that emotional attachment, wo mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko, you know, ɲiŋ mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a ka soto baake. So i niŋ moo, i niŋ musoo ka tara buŋ kono, walla i niŋ kee ka tara buŋ kono, ali buka ɲoo kalaŋ. So a ka ke like, ali la baluu ka ke just like a routine. N be jee le for the sake of n be ɲoo kaŋ. Miŋ ne, ɲiŋ ne naata duŋ ali teema, television dunta ali teema, walla ali la mobile dunta, moo moo be fayi ye kew. So a maŋ ke dammaa doroŋ ko, ɲiŋ ka muŋ ne ke, i ka naa a je moo ka a la partner ɲiŋ taa ka a neglect. A buka suuyaa. So niŋ ɲiŋ partner doo fanaŋ moo, partner doo maŋ ke moo ti, meŋ ye a loŋ ko a resist baake, a ye meŋ manki ite bala, ite ɲanta meŋ emotion fonko meŋ dii la a la, a ka taa ɲini moo doolu to. Jamaa jaŋ ɲiŋ ne ka saa moo doo ka extramarital affairs to i ka a soto. I la musoo buŋ kono, walla i keemaa be buŋ kono. Meŋ ye a loŋ ko ite niŋ a ɲanta sii la, ali ye kacaa, ali ye kuu jamaa taa, ali ye kacaa meŋ be dooriŋ ali la baluwo keeɲaa niŋ kuu koto. Bari ali bee, you end up, ali bee be ali la mobile fiŋ kaŋ, walla doo television, doo fonkoo la. Ɲiŋ ka a saabu le ko kiliŋ doo, meŋ ye a loŋ ko a feel ko nte n ka feŋ ne ɲini maŋ a soto, i be a je a be taa la, a be extramarital affairs soto kaŋ. Because a fo a be tara niŋ moolu be ka la diyaamu kaŋ meŋ ye a loŋ ko niŋ ite meŋ ite maŋ a dii a la, a be a dii la a la, walla a be kuu doo le ke la meŋ ye a loŋ ko ate suulata meŋ na, a be a soto la. So ɲiŋ feŋ ne meŋ ye a loŋ ko moo ɲanta hakiloo tu la. But more importantly fanaŋ ka muŋ ne ke dindiŋo, you know, parental guide. Meŋ ye a loŋ ko i ɲanta a ke la dindiŋo la, i buka a soto noo. Television niŋ radio, television niŋ mobile le ye a saabu le, i be a je la ko, i ka moo je niŋ a diŋo bondi naŋ karamoo to doroŋ, a ye a bula a faŋ bulu. A ye taa a be a la kuwolu ke kaŋ, a be programme feŋ kaŋ, dindiŋolu be kuwo ke la a faŋ ye, a be a faŋ na fonkoo ke la. So, wo faŋo ka a faŋ guide. A be kuu kende kaŋ, a maŋ tara kuu kende kaŋ, ite maŋ feŋ loŋ jee. Wo be tara wo ɲaama fo a ye keebaa, i ye naa a je luŋ kiliŋ doo a ye kuu ke, i ye naa jaahali. No, but it is you. Because muŋ ne i maŋ proper parental guidance, i maŋ a dii a la, meŋ ye a loŋ ko diŋo ɲanta wo le taa ka a dii a, baa ɲanta wo le taa ka a dii a diŋo la, walla faa ɲanta wo le taa ka a dii a diŋo la. So, anduŋ research ye a kalamuta le ko, moo dindiŋolu mennu ye a loŋ ko wolu le ka tara street, i ka tara siloo kaŋ, i ka tara daaji kanta yaala, dolomiŋolu aniŋ ɲiŋ behavior, i naata a kalamuta ko most of them, i baamaalu walla i la parentolu ka ke moolu le meŋ ye a loŋ ko i ka a fo ko technological heavy users, meŋ ko i ka mobile use baake, because niŋ i fenkata doroŋ, i buka i la haajoo soto baake. So, ɲiŋ mu feŋ ne fanaŋ meŋ ye a loŋ ko moo ɲanta hakiloo, television ka ɲiŋ ke le, mobile fanaŋ ka ɲiŋ ke le, i ka a fo meŋ na ko, I mean, the emotional detachment, a ka ali fintandi ɲoo kaŋ. Feŋo doo meŋ ye a loŋ ko fanaŋ ɲiŋ fanaŋ taa ka a ke. Ɲiŋ mobile niŋ ɲiŋ, a tondi, television fanaŋ ka meŋ ke, wo le ɲiŋ ti ka, no, tubaaboolu mistrust and jealousy, unnecessary jealousy. Wo le ɲiŋ ti ko bari, ŋa a loŋ ko, TV to moo siifaa jamaa le ka finti jee. Niŋ kee leŋ, i bi naa a je la musu ka finti jee, maybe ite, i niŋ musu be siiriŋ, i be wo jiibee kaŋ, musoo si kiiliyaa, a je ko, no, i maŋ ɲaŋ na ɲiŋ jiibee la. Walla niŋ kee leŋ, a kee kuuyaa, musoo ye a je ko, no, i maŋ ɲaŋ na ɲiŋ jiibee la. That jealousy a ka a warandi. A ka mistrust fanaŋ taa ka a samba, surtout mobile la karoo la. Bari meŋ keta biriŋ ŋa ɲiŋ social media ɲiŋ taa ŋa a soto, ŋa a kalamuta ko moolu niŋ moolu ka beŋ jee le. Moolu niŋ moolu la beŋ jee, kuu jamaa le ka duŋ noo jee. Moolu ka relation build le, a ka ke relation kende ti, a ka ke noo relation fuuroo ti. So, moolu bee ye wo loŋ waatoo meŋ na, niŋ ite ye i keemaa je, walla i ye musumaa je doroŋ, a be busy riŋ mobile bala doroŋ, i si naa a miira ko, maanaa niŋ jumaa be diyaamu kaŋ ɲiŋ te mantu. So, niŋ i naata je siiɲaa kiliŋ i ye feŋ je a la mobile kono, meŋ ye a loŋ ko a niŋ moo doo le be diyaamu kaŋ, hani wo keta mistake le ti siiɲaa kiliŋ, i te naa trust la. Waati wo waati a je mobile bala doroŋ, ite ka a miira ko, ɲiŋ be ɲiŋ wo siifaa. So, i ka naa ko mistrust, walla ko lannabaliyaa, aniŋ unnecessary jealousy, walla ko kiiliyaa, kensi meŋ ye a loŋ ko a maŋ fonko, a ka wo taa ka a samba naŋ. Wo kiiliyaa, a si ke noo out of experience. Maybe, ate faŋo meŋ be kiiliyaariŋ a la musoo la, ate faŋo ka wo le ke, walla, maybe ate musoo faŋo, ate faŋo ka wo le ke, ate be so, a je ko nte ka meŋ ke jee, niŋ nte taata fanaŋ taata jee, a fanaŋ be wo le ke la jee. So, niŋ a je a mobile bala doroŋ, a si naa hakiloo jamfa. I niŋ jumaa le ka diyaamu, ali ka muŋ ne fo, kewo la karoo le mu walla musoo la, ɲiŋ bee ka ke feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko, a ka fonkoo le ke, a tondi, a ka ɲiŋ kiiliyaa fonkoo le taa ka i samba naŋ. A si ke noo fanaŋ ko, moo doo la experience, walla ate fanaŋ influence. Wo le ɲiŋ ti ko, sometimes, i si naa je ko moolu, musoolu dammaa be siiriŋ, walla kewolu dammaa be siiriŋ, i ye moo doo la kuma fo, he, kaari niŋ kaari niŋ kaari, i ye ɲoo, niŋ doo, niŋ i benta Facebook le, walla i benta social media la doroŋ, saa wolu le be kanoo la. So, niŋ ite ye wo moyi doroŋ, i naata i keemaa je a be wo ke kaŋ doroŋ, i fanaŋ si a ko, haa, a si ke noo a fanaŋ niŋ moo doo le be beŋ na jee. Walla i ye musu je a be wo ke kaŋ, haa, a si ke noo a fanaŋ niŋ moo doo le be beŋ na jee. So, a ye mistrust ɲiŋ taa warandi baake moolu kaŋ, aniŋ jealousy baake daŋ. Anduŋ a ka taa sometimes fo a ka ke feŋ ti, meŋ ye a loŋ ko a ka moolu la fonkoo baŋ, futuwo ɲiŋ taa, ka a taa ka a baŋ, a ka siyaa baake le, because muŋ ne, a niŋ doolu be diyaamu kaŋ, maybe a be a dindiŋ na ite maŋ a loŋ, ate ye wo loŋ, i si a je ko a be feeyaa. Walla a bee ka soto le meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ siifaalu bii, ɲiŋ mu feŋ ne waati waati ka a boyi, anduŋ futuwolu kono, a ka problème jamaa ɲiŋ taa, a ka a taa ka a samba naŋ jee. Ɲiŋ mobiloo niŋ televisionoo meŋ samba naŋ, wo le ɲiŋ ti i ka a meŋ na ko materialism and consumption behavior. I mean, wo le ɲiŋ ti ko n ka kummaayaa ke feŋolu meŋ na, wolu le feŋolu meŋ ye a loŋ ko n ka i muta noo, walla n na baluwo ɲiŋ n ka a bee landi meŋ na, n be muŋ ne duŋ na, n be muŋ ne soto la, n be muŋ ne ke la ŋa ɲiiɲaa. A ka wo fanaŋ taa le, a ka a taa a ka a dundi baake, a ka a taa a ka a dundi baake moolu baloo kono. You know, i bi naa tara because ɲiŋ televisionoo, surtout ɲiŋ na televisionoo la, fashion show doolu be jee. Jamaa maŋ meŋ kalamuta, wo le ɲiŋ ti ko, meŋ ye a loŋ ko a be fashion feŋo duŋ kaŋ, a ye make-up ɲiŋ taa a ye a ke, a maŋ ke a la feŋ ti, a la siti faŋ ti. Compagnie le ka a dii a la. Compagnie le ka a dii a la, a ye a duŋ. Moolu le be jee meŋ ye a loŋ ko professional le mu ali ti, wolu le ka make-up ɲiŋ taa i ka a ke. Bari ite meŋ be siiriŋ, i ka a jiibee teŋ, i ka a je ko, wow, ɲiŋ na make-up, saama niŋ n bi taa hewo to n be make-up siifaa le ke la. Ite maarii si sii 2 hours, i be wo make-upoo ɲiŋ ke la, i te a ke noo la. Hani i ye a ke doroŋ, walla i ye a je ko ɲiŋ, non, ɲiŋ make-up doo meŋ bulu, wo maŋ beteyaa, i ye taa make-up doo ɲiŋ taa, i ye a taa i ye a saŋ naŋ. Walla musoo ɲiŋ a ye dendiyaalu duŋ noo, i ko, oh, ɲiŋ ne mu façonoo ti, compagnie le ye a dii a la, pour que a la fenkoo ɲiŋ taa ka a market. Hani a tara feŋo be i bulu meŋ ye a loŋ ko a kaaɲanta, bari because i ko façonoo le mu a ti doroŋ, i fanaŋ ye bori i ye taa, i ye a taa i ye a saŋ naŋ. Walla samatoo be a bulu. You know, soroŋ ntolu la Gambia faŋo, you know, niŋ i naata niŋ Senegal faŋo teemoo jiibee, i ko ɲiŋ kara kutoo finta, because muŋ ne Viviane naata fenkoo to Senegal, 2STV, a ye wolu duŋ, walla Kumba Gawlo, walla fenka, wo fenka siifaalu duŋ, walla fenka naata doroŋ, wo le duŋ naŋ, buru moo bee naa ye kidi, because muŋ ne i ko ɲiŋ ne mu fenkoo ti. So, consumption behavior, a ye wo le taa warandi, ka feŋo taa ka consume waati wo waati. Hani a tara there is no need for it. I bi naa moo je la, a la almooroo faariŋ feŋolu la tep, bari luŋo la feŋ kutoo saŋ kaŋ, because muŋ ne i ko ɲiŋ ne mu feŋo ti meŋ ye a loŋ ko a fintita. So, ɲiŋ materialism aniŋ consumption behavior, a wo le ɲiŋ taa a warandi baake. Aniŋ jamaa jamaa ka muŋ ne ke, it leads to obsession and distress. Like, niŋ fitoo, aniŋ hakkili tenkumbaliyaa, a ka taa wo le la. Meŋ ka wo saabu, wo le ɲiŋ ti ko, niŋ tumoo meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ ne mu feŋ kutoo ti, ɲiŋ ne mu façon ti, a koteyaa te i bulu. I maŋ a soto, i maŋ a ke noo, i buka fenka noo, i fanaŋ, i niyo ka kuyaa le, because i lafita feŋ ne la, i maŋ a soto noo. Aniŋ wo feŋo ɲiŋ meŋ i lafita a la, a maŋ ke ko ite faŋo lafita, bari i ye i lafindi a la le. Because a finta TV le to, i ko ko ɲiŋ ne mu feŋ kutoo ti, i lafita ka a taa ka a ke. You know, i maŋ kodoo soto, sometime a si jari i ye kuu doo ke meŋ ye a loŋ ko a niŋ siloo maŋ taa, a si ke kuu, i ye feŋ, moo la feŋ taa a bulu, walla i ye moo taa i ye a cheat, walla i ye kuu doo ke naŋ, ite wo feŋo ɲiŋ taa i ye a taa i ye a soto. So, ɲinnu bee mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko moo bee ɲanta i hakkiloo tu la a to le, bari feŋ ne meŋ ye a loŋ ko a ka soto baake, ɲiŋ ka television mennu jiibee, aniŋ ɲiŋ fenkoolu, because hani TV to saayiŋ, a tondi mobile to website olu be jee le, a tondi internet website meŋ ye a loŋ ko i ka a fo ko haa, i ɲanta i paree la ɲaadii, i ɲanta fenka fenko siifaa ɲaadii le. I bi naa luŋ wo luŋ na moolu be feŋolu saŋ na doroŋ, be feŋolu saŋ na doroŋ. Ɲiŋ mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a ka moolu batandi baake, because i la soto feŋo niŋ a maŋ wara waatoo meŋ na, niŋ ite ko i be ɲiŋ ke la waati wo waati, i kana i faŋ duŋ kuu doolu la, aduŋ i la family faŋo si ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a be bataa la. Hani bii m be feŋolu le kono meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ televisionoo keta ka i samba naŋ. A be wo fanaŋ kono, wo le ɲiŋ ko self hatred. I ye i faŋ koŋ. I ye i faŋ koŋ. Ɲiŋ televisionoo, radiolu bee ka a ke, sorry, televisionoo specially. A ka a ke le, i ye i faŋ koŋ. Wo ka ke noo ɲaadii le? Niŋ a tara ite ka televisionoo jiibee, ite keta moo ti meŋ ye a loŋ ko i buka i faŋ je wo televisionoo to. For example, i buka i la koolaa je jee, walla i buka i la kaŋo moyi jee, walla i buka i la saatewo moolu je jee, ite kana a yira ko nte maŋ kummaayaa. Because televisionoo a ka moo kummaayandi le. I si niŋ i la moo je, ntolu mennu ye a loŋ ko maŋ ke feŋ ti. Siiɲaa kiliŋ, niŋ ali ye GRTS, siiɲaa kiliŋ, siiɲaa fula, moo meŋ ye a loŋ ko hani a avancé, ali na Aliou maŋ jaŋ ne ɲiŋ ti. Wo tumoo meŋ niŋ meŋ ka sii jaŋ na, because muŋ ne m finta televisionoo le to. So, niŋ i ka moo je dulaa to, a ka i la kaŋo fo, you feel proud. I ye moo je, moo fiŋo leŋ, a be i la kaŋo fo kaŋ, a be diyaamu kaŋ televisionoo to, you feel proud. A bota i la saatewo to, you feel proud. Ok, niŋ ite ka televisionoo jiibee, walla i ka television show jiibee, meŋ ye a loŋ ko moo bee ka a fo ko ɲiŋ mu show kummaa baa le ti. I buka i la moo je jee, meŋ ye a loŋ ko a ka i la kaŋo le fo, walla meŋ ka ite yitandi i la koolaa, walla meŋ ye a loŋ ko ite moo siifaa meŋ na koolaa yitandi doroŋ, i waati wo ite ka i faŋ, ite maŋ ke moo kummaa ti. Because moo kummaalu dammaa le. The message meŋ ye a loŋ ko a ka a samba i la, wo le ɲiŋ ti ko, the message meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ ka meŋ yitandi, wo le ɲiŋ ti ko moo kummaalu le ka naa jaŋ, nte maŋ tara ɲiŋ teema, walla nte meŋ niŋ nte siifaa mulunta, mennu ye a loŋ ko i maŋ tara jee, woto i maŋ ke moo kummaa ti. So ɲiŋ ne ye a saabu, especially in diaspora, minority mennu ye a loŋ ko i be jee, Africanolu especially, i jamaa be jee pour i ye feŋ ke noo i faŋ ti, because ɲiŋ television show jamaa be jee. Moo doolu le ka a samba naŋ meŋ maŋ ke itolu ti. Hani n faŋo la Gambia kono, i ka naa CEO doolu je jee, i buka ɲaŋ noo i faŋ to. I la kaŋo to i buka a fo noo, because television show jamaa be jee, i la kaŋ buka fo jee. Anduŋ a ka ke feŋ ne ti moolu ɲaa kono, suku dindiŋolu ɲaa kono, suku dindiŋolu niŋ kammaŋo, ɲiŋ mu feŋ kummaa ti, ite buka i la kaŋ moyi wo to, ite ka a je ko ite maŋ kummaa. Meŋ na ka meŋ ka a la kaŋo taa ka a fo jee, meŋ na kaŋo ka fo jee, waati wo waati, wo ka a fenje ko nte kummaayaata le. Because muŋ ne, i ka atelu la kaŋo fo jee, i buka ite la kaŋo fo. Ɲiŋ ka ke feŋ ne ti moo ka si ka a fo hate. A buka lafi a faŋ associate wo moo siifaalu la. Because muŋ ne, wolu la feŋ, wolu maŋ ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a kummaayaata. Ɲiŋ ne ye a saabu, tumu Afrika kono, you know, ɲiŋ obsession with, i ka a fo ɲaamiŋ, na Hollywood ka a jiibee waati wo waati, a ye white supremacy ɲiŋ taa warandi moolu ɲaa kono. Because i ka ɲiŋ movie meŋ ye a loŋ ko i ka i je teŋ, i ye message soto le, meŋ ye a loŋ ko sometimes it's implicit, sometimes it's explicit. Wala message doolu be jee, wolu ka koyi le fer, bari message doolu be jee, wolu buka koyi. So, mennu ye a loŋ ko i buka koyi, wolu lem feŋ ti meŋ ye a loŋ ko jamaa jamaa ko wolu le faŋ, wolu le ka moolu batandi baake. I bi naa niŋ i be Hollywood jiibee kaŋ, moo fiŋo be role meŋ play la jee, faliyaa role leŋ, ka moo suuɲaa, ka moo busa, ka moo ke fenkoo ti, bari moo koyoo, hakkilimaayaa doroŋ, londi kuwo doroŋ, fenka kuwo doroŋ. So niŋ ite ka wo jiibee waati wo waati miŋ ka naa, ite ka a je le ko ntolu wo kay, Afrikanoo wo te ke la feŋ ti, Afrikanoo wo kay, niŋ wo maŋ ke fenkoo ti, Afrikanoo wo maŋ feŋ noo niŋ a maŋ ke ɲiŋ ti, because i ko le ka wo message ɲiŋ te ka a dii i la. So a be wo le ɲaama hani n faŋ na locality, like for example Gambia, niŋ musicoo fintita, walla tiyaataroo fintita, tiyaataroo ɲiŋ to, kewolu be ɲoo kele kaŋ musoo meŋ na karoo la, musoo le meŋ ye a loŋ ko a baloo koyi la domandiŋ. Tiyaatari fulanjaŋ fanaŋ, meŋ mu kodi tiibaa la musoo ti, musu kewo le ɲiŋ ti. Na musoo meŋ ye a loŋ ko a baloo finta, a te ɲaŋ na a fanto. Because muŋ ne, televisionoo ka meŋ diyaa a la, wo le ɲiŋ ti ko ɲiŋ ne moo kummaa ti, ɲiŋ musu koyoo ɲiŋ, ɲiŋ ne moo kummaa ti. Ɲiŋ ne ka a saabu na musoolu jamaa be jee, i fanaŋ ka taa, i ka baloo taa, i ka a taa, i ka a muu, because ɲiŋ ne feŋ ti meŋ ye a loŋ ko i fanaŋ lafita i ye ke wo siifaa ti. A be wo le ɲaama, niŋ a tondi, niŋ fenkoolu ka naa naŋ, tiyaataroolu ka naa, i bee ka fo aniŋ kaŋ kiliŋ dammaalu, walla naata tiyaataroolu ka naa, i ka fo aniŋ kaŋ dantaŋ dammaalu la. Woto, moolu mennu ye a loŋ ko wolu buka wo kaŋo ɲiŋ moyi, a buka ɲaŋ na wo la kaŋo to. Because ɲiŋ tiyaataroo ka ke national TV le, walla TV kotewolu to. So, wo le ye a saabu, dulaa meŋ be ko Senegal, i ka naa a je ko moolu jamaa jee ka melt. Sii jamaa be jee ka melt. Because Senegal, bankoo le meŋ ye a loŋ ko, i ka meŋ one fenke kiliŋ wo le ko bee taa, a ye a dominate. So i ka naa ɲiŋ moo doolu meŋ ko i buka i faŋ je fenkoo to, i ka i faŋ force pour i ye ɲiŋ kandoo taa i ka a fo. Because i buka i faŋ, i bee moo jamaa be jee a buka a faŋ na kaŋ fo noo. Because muŋ ne, you know, televisionoo, a ka meŋ taa ka a yitandi wo le ko i maŋ kummaayaa. Ite la kaŋo maŋ kummaayaa, i buka i ke jee. Ɲiŋ ne kummaayaata, ɲiŋ ne la kaŋo kummaayaata, i ka a ke jee. So, ɲiŋ mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko televisionoo fanaŋ ka a taa ka a yitandi, walla video clipolu mennu ye a loŋ ko i ka ke wo teemanto, i ka wolu doolu fanaŋ taa, i ka i taa, i ka i yitandi. A be wolu fanaŋ kono, ɲiŋ television rek, wo le ɲiŋ ti ko na daajikoolu meŋ ye a loŋ ko ŋa i loŋ nuŋ, comme ŋa i loŋ nuŋ, walla collectivism, ka a je ko moo bee le ɲanta daŋ na kuwo la ŋa a ke. Walla niŋ ite ye kuwo soto doroŋ, i niŋ moolu bee danta a la. Ɲiŋ, saabu ko n ka movie meŋ taa n ka i jiibee jamaa jamaa individualism. A ka wo le samba naŋ, wo le ɲiŋ ti ko nte kuŋo. N kuŋo, n kuŋo, n kuŋo, niŋ n na dimbaa, walla n na musoo niŋ n diŋo. Niŋ i ko ko n na family saayiŋ, wo tuma niŋ i ko family, i ka a fo le n dookuumaalu, n kotoomaalu, n bariŋ niŋ fonkoolu. Bari saayiŋ niŋ i ko ko family, nte, n na musoo aniŋ n diŋolu. Wo le mu family ti. So, ɲiŋ TV ka wolu le fintandi, niŋ i ye TV taa i ye a samba, moo be a tani video taa i ye a samba naŋ, walla drama, moo sako Nigerian drama, n bi naa wo to le. Bari i ka family samba naŋ, the ideal family, wo le moo naani, walla moo luulu. Diŋ saba, diŋ fula, diŋ naani. Diŋ saba, diŋ fula, diŋ naani, musoo niŋ kewo. Saayiŋ moo naata a je ko family faŋo mu wo dammaa le ti. Nuŋ to ntolu yaa, ntolu jamaa bi jee n karanta wandi moolu le yaa, n maŋ karaŋ faŋo n baa niŋ faa ɲolu bulu. Bari bii niŋ meŋ taata domondiŋ faŋo soto, ka a je le ko, nte, I mean, nte te ke la, nte te ɲiŋ maakoyi noo la, ɲiŋ na kuwo siyaata le. Because muŋ ne saayiŋ ɲiŋ individualism le be siyaa kaŋ. Bari meŋ ye a karaŋ meŋ ka wo fo, a karanta moo doo le bulu. So, ɲiŋ mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a be siyaa kaŋ baake na society kono, because muŋ ne n ka i bee karaŋ ɲiŋ television le to, n ka i karaŋ ɲiŋ fenkoo le, niŋ i ye movie jiibee, moo kodoo be meŋ bulu, wo le ɲiŋ ti ko diŋ saba be meŋ bulu, aniŋ musu kiliŋ. Walla meŋ ye a loŋ ko diŋ fula dammaa be a bulu, aniŋ musu kiliŋ. You know, meŋ ye a loŋ ko aniŋ moolu la kuwolu maŋ duŋ ɲoo kono. So, ite fanaŋ ka a je ko, pour nte fanaŋ ŋa ke wo siifaa ti, nte fanaŋ ɲanta wo fenka siifaa le taa la ka a taa ka a ke. So, individualism, a ye a taa, aniŋ fanaŋ ko ka alifaalu taa ka i buuɲaa. Ntolu yaa alifaa buuɲaa mu feŋ kummaa baa le ti, bari ɲiŋ movie jamaalu meŋ taa n ka i taa n ka i jiibee jamaa jamaa, wolu buka wo yita, i si naa moo je, dindiŋo naa a fo a maa, a ka a ko, "Get out." A fo a ye ko, "No, daddy, that's not true." Walla a ye kuma doo taa a fo a ye, ite be siiriŋ i be wo jiibee, ite be jiibee, i be wo jiibee kaŋ waati wo waati, waati wo waati. I diŋo, walla ite dindiŋo ɲiŋ faŋ, a be koleyaa baa la, pour i ye faamu ɲiŋ te i ye a buuɲaa. Because i ka meŋ taa i ka a fo, wo le ɲiŋ ti ko ɲiŋ maŋ fenke wo la. So ɲiŋ mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a ye n batandi baake. A be wo le fanaŋ ɲaama fanaŋ ko balafaa. Balafaa fanaŋ naata datalaa baake. Because i si naa moo je, you know, moo be bataa kaŋ, i naa finti, moo bee be i la haajoo la, i be ite la haajoo la, moo maŋ a kalamuta. A ye wo bee taa fenka. Secularism, wo le ɲiŋ ti ko ka diinoo bondi kuwo bee to kew. You know, ɲiŋ movie jamaa be jee, movie ka tara fayita, a ye baŋ paku. I maŋ moo je a ko n be saloo la. I si moo je serial, a ye ke series from episode 1 to last episode, i te a je la ko moo be saloo la jee. So, aniŋ ite ɲiŋ episode ɲiŋ bee kew, a ka life le fo i ye. So, wo live ɲiŋ kono, a maŋ diina feŋ fo i ye jee, a maŋ sali kuma fo i ye jee, a maŋ feŋ fo i ye jee. So, ite ka a je ko, I mean, life can go, I mean, as usual, hani a tara ko m maŋ sali, hani a tara ko sali kuu te jee. So, ɲinnu bee mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko, ɲinnu bee ka wo le taa, i ka i taa, i ka i bee preach. Tumoo meŋ ye a loŋ ko n diyaamuta ɲiŋ na in general, meŋ ye a loŋ ko wo le mu television aniŋ radio, a tondi mobile la negative impact on the people. N lafita saayiŋ ka concentrate case kaŋ meŋ ye a loŋ ko wo le mu Nigeria na movie. Nigeria na movie meŋ ye a loŋ ko bii Gambia, wo le mu feŋ ti moo jamaa ka meŋ taa, i ka a taa i ka a jiibee until recently. Wo le mu feŋ ti moo jamaa ka meŋ taa, i ka a taa, i ka a jiibee. Niŋ i naata a jiibee bii Nigerian movie walla Nigerian film, ntolu faŋo si a fo ɲaameŋ, moolu mu feŋ ne ti mennu ye a loŋ ko a siyaabaata le saayiŋ. Niŋ i naata a jiibee Gambia la dulaalu taa, i be, you know, cassette saŋ dulaalu taa la, i be taa la, i be jiibee la. Bari moo jamaa maŋ meŋ loŋ ɲiŋ Nigerian movie to, wo le ɲiŋ ti ko Nigeria la movie, i ka a fo ɲaadii le, a maŋ ke ko a ka Nigeria la fonkoolu ɲiŋ taa ka a represent. A maŋ ke ko Nigeria bee la idea walla i la miiroo a ka wo le taa ka a represent. Ɲiŋ mu one particular tribe le walla two tribes at least. Jamaa jamaa mennu ka ɲiŋ Nigerian movie ke, i ka ke Iboolu le ti walla Yorobaalu. Iboolu niŋ Yorobaalu wolu le ka siyaa jee. Nigeria, sii saba le be jee meŋ ye a loŋ ko wolu le kaŋ, wolu le la kuwo warata jee baake. Wo le Ibo, Yoruba, aniŋ Hausa. I bi naa tara to, Iboolu, misilimoo niŋ a be jee, i ka a konti le. Yorobaalu, misilimoo be jee, Christianolu be jee. Hausal, wolu be musilimoolu le ti. So, Hausal, wolu la feŋ buka finti ɲiŋ fenkoo to. Wolu meŋ ye a loŋ ko musilimoolu le, wolu la feŋ buka finti ɲiŋ Nigerian movie meŋ ye a loŋ ko i be Gambia teŋ. In fact, niŋ i niŋ Hausa be siiriŋ, walla moo meŋ ye a loŋ ko a bota wolu la wo maafaŋo la, niŋ i ye a ɲininkaa ɲiŋ, ntolu ka mennu too fo, i ye a fo a ye ko Mama G, walla i ye a fo a ye ko Ukwa, walla i ye a fo a ye ko Sam Logo, a be a fo la ko jumaa le wo ti, i maŋ a loŋ. Because wo maŋ ke feŋ ti itolu ka meŋ jiibee. Because wolu mu Christian, ɲiŋ doolu mu Christianolu le ti, itolu mu musilimoolu le ti. So, wolu la wo idea meŋ ye a loŋ ko not necessarily, wo niŋ ntolu la Gambia la value taata, walla niŋ ntolu la miiraɲaa, niŋ ntolu la fenkoo, wolu le ka wo le taa i ka a taa i ka a samba naŋ. Bari meŋ fanaŋ be jee, hani wolu faŋolu la wo faŋo, saayiŋ i ye feŋ doo le lafaa ke, wo saayiŋ i ka meŋ ke, a maŋ ke i faŋo la culture ti. I ka a fo ko hybrid culture le. Tubaaboolu la jikoo, i ye wo le taa naŋ, aniŋ itolu faŋolu la local culture, i ye mix, i ka wo le taa i ka a dii ntolu la naŋ. Ntolu la moolu fanaŋ ka wo le taa i ka a taa, i ka a taa, i ka a consume. Aniŋ n maŋ meŋ fanaŋ loŋ, wo le ɲiŋ ti ko, ɲinnu fanaŋ jamaa be jee, ɲiŋ videolu baŋ, i ka feŋ meŋ address jee kuwolu le. I bi naa issue meŋ ye a loŋ ko a be i la bankoo kaŋ. Tiɲaaroo meŋ ye a loŋ ko i be jee, daajikanteyaa meŋ ko i be jee, i ka a fo i be wolu le address la. So, ntolu yaa, ntolu maŋ wolu loŋ, so, niŋ ntolu ŋa wo jiibee doroŋ, a ka ntolu hakiloo samba wo kaŋ ne, ko ntolu fanaŋ ɲiŋ siifaa le be jee, i bi naa a ka impact meŋ taa, ka a taa ka a ke, a ka siyaa baake. So, ɲiŋ mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko moo ɲanta hakiloo taa. Ɲiŋ Nigerian filmoo, komi saayiŋ ŋa a loŋ ɲaameŋ, wo tumoo nuŋ, moolu ka i jiibee ti a tondi fanka dulaalu le to, i ka a fo ɲaameŋ, i ka i jiibee niŋ ɲiŋ video club le to. Bari saayiŋ n bota jee DVD sotota, saayiŋ moolu ka i jiibee suwolu le kono, family bee ka sii i ye Nigerian movie taa, i ye a taa i ye a jiibee. Bari n faŋ, biriŋ ɲiŋ satellite fenkoo sotota doroŋ, saayiŋ faŋ moolu ka sii ka satellite le faŋo taa, Nigerian movie le ɲiŋ, i ka i taa i ka i jiibee wo le ɲaama. Saayiŋ a keta moo feŋo ti meŋ ye a loŋ ko a janjaŋ baata. Bari a la impact na society kono, niŋ moo meŋ ye a loŋ ko hani i faamaata Gambia, niŋ i taata jee doroŋ, i faŋ ka a la impact ɲiŋ taa i ka a je. Anduŋ feŋ ne meŋ ye a loŋ ko jamaa jamaa, ate la impact a ka moolu minnu taa keemaa baake, wolu le moolu ti n si a meŋ na ko na dindiŋolu. Walla dindiŋ meŋ ye a loŋ ko i be baalikuyaa la waatoo kaŋ, walla i be karambuŋolu to, i ye grade 12 la, walla i dasata grade 12 la, walla i be university. Meŋ ye a saabu a tooroo warata ɲinnu kaŋ, walla a la negative impact warata ɲinnu kaŋ, wo le ɲiŋ ti ɲiŋ feŋolu jamaa be jee, ɲiŋ Nigerian filmoo particularly, i ka defense meŋ kaŋ jamaa jamaa, wo le love making. I be kanoo ke la ɲaameŋ. Sunkutundiŋo be kambaanoo soto la ɲaadii le, kambaanoo be sunkutoo soto la ɲaadii. A be kuu sila jamaa jamaa le use la, a ye kambaanoo soto a la. A be sila jamaa soto la, a ye sunkutoo soto a la. Fo a be a baloo le use la, walla fo a be a la kodoo le use la, walla fo a be a la position, walla palaasoo meŋ be a bulu. I ka naa a je ko wo le te kayiti, niŋ i ye Nigerian filmoo jiibee, i ka ɲiŋ jamaa le je jee. Booyoo leŋ, kodoo be a bulu, a ye musoo taa, a ye soto a la. Musoo leŋ, a ɲiiɲaata le, aniŋ ɲiiɲaa fanaŋ i ka wo fintandi koyoolu la, a fanaŋ ye wo taa a use, a ye kodi tiyo soto a la, walla a ye fenkoo ɲiŋ taa ka a soto. So a ka wo message le ɲiŋ ne taa ka a taa ka a dii n na moolu. Dindiŋo ye a ko, saayiŋ niŋ meŋ be wo jiibee kaŋ waati wo waati, ite hakiloo ka taa muŋ ne kaŋ, nte be moo booyoo, niŋ n lafita booyoo soto la, a ka message meŋ dii la, walla a ka i teach meŋ na, niŋ n lafita kambaanoo soto la, n be ɲiŋ ne ke la. Niŋ n lafita sunkutoo soto la, n be ɲiŋ ne ke la. N be n baloolu dii la a la foloo, ŋa n faŋ baloo yitandi a la, walla ŋa kodoo yitandi a la, walla ŋa n na palaasoo ɲiŋ taa ŋa a yitandi a la, puru ŋa ɲiŋ fonkoo ɲiŋ taa ŋa a taa ŋa a soto. Ɲiŋ n ka ɲiŋ ne feŋ ka taa, ka a taa, ka a taa, ka a dii. A ka i karandi meŋ fanaŋ, wo le ko, niŋ i be kanoo kono, i be feere la jee ɲaadii. Wo le ko, i be trick play la ɲaadii. Wo le ɲiŋ ti ko, ite moo kiliŋo, kambaani fula be i bulu sunkutindi, walla kambaani saba. I be ɲiŋ kambaani saboo, i be meŋ te da ɲaadii le. I be kaŋ kuntu. Wo le ɲiŋ ti ko, i ye a taa ɲiŋ bulu, i ye a taa ɲiŋ bulu, i ye a taa ɲiŋ bulu. I be wo bee ke noo la ɲaameŋ doroŋ, ɲiŋ i la partner kana a kalamuta. Walla ite kambandiŋo, sunkutu saba be tara la i bulu ɲaameŋ, i la moo doo kana a kalamuta. So i ka naa a je bii, the same thing, the same scenario ko wo le je Gambia. Dindiŋ kiliŋo, meŋ ye a loŋ ko faŋ, hani 18 years a maŋ sii, walla meŋ ye a loŋ ko a be early 20s, di kambaani saba ka tara a bulu. Sunkutindiŋo faŋ the same. So, ɲiŋ mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a ka na dindiŋo taa ka i ticaa le. You know, because niŋ i ka feŋo taa i ka a jiibee, definitely, a ka ɲiŋ kuwolu le ɲiŋ taa ka i taa ka i yitandi. I be trick play la fonkoo kono ɲaameŋ. A ka meŋ fanaŋ yitandi, wo le ko suka dadiyaa walla i ka meŋ fo suka moomiyaa le baŋ. Wolu fanaŋ ka ke feŋ ne meŋ ye a loŋ ko a ka siyaa baake. Keebaa baa ko be tara la futuwo kono, keo le walla dindiŋo le baŋ, aniŋ dindiŋo be feeyaa la banta. You know, especially school children, dindiŋolu meŋ ye a loŋ ko i be karaŋ buŋolu to. I ka wo bee nagira noo la ɲiŋ movie to le. Aniŋ la ɲiŋ jamaa jamaa, i ka naa a je dindiŋolu le meŋ ye a loŋ ko i be uniformo kono, i be taa kaŋ karaŋ buŋolu to. Wo ka ke society meŋ kono, wo maŋ ke ntolu la society ti, bari ntolu meŋ ka naŋ ka a taa ka a jiibee, a ka ke n fee ko ɲiŋ mu reality le ti, n na moolu fanaŋ, dindiŋolu fanaŋ ka a taa ka a jiibee. I be dindiŋo je la, a be taa kaŋ karaŋ buŋo to Gambia, alifaa meŋ ye a loŋ ko a si a wuluu noo, aniŋ wolu be kanoo la. Walla i be dindiŋo je la, a be taa karaŋ buŋo to, a la uniformo be a la, i be taa tara siiriŋ officeolu kono taariŋ. Walla n na keebaa meŋ ye a loŋ ko i be dookuwo la, meŋ ye a loŋ ko niŋ i la musoolu le i be dookuwo la, i be wandi dindiŋolu le ma sukuuloolu to. So, ɲinnu lemu feŋolu ti mennu ye a loŋ ko, i keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a siyaa baata. Ɲiŋ Nigerian movie fanaŋ kaŋ, i ka a meŋ ne ko, a ye fo cheating in the marriage, a ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko it's normal. A maŋ ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a feŋkata. Waati wo waati i be Nigerian movie jiibee kaŋ, i be moo je la futuwo kono, a be feeyaa la. Keo be futuwo kono, a be feeyaa la. Musoo be futuwo kono, a be feeyaa la. Because television in general, walla feŋo i ka a jiibee ɲaameŋ, a ka feŋo taa ka a normalize ndi ɲaa kono. Luŋ foloo meŋ i ye a je, i ka shock le in. Fo ɲiŋ ka soto le. Wo mu luŋ foloo le ti. Fulanjaŋo i ye a jiibee, sabanjaŋo a ka naa ke like norms. A ka ke ti faŋ kono ɲiŋ maŋ ke, niŋ i ye a moyi dulaa i ko kaari niŋ kaari be feeyaa la futuwo la, i buka a muta feŋ ti. Saayiŋ wolu faŋ ka siyaa baake, kaari be futuwo la, i buka, in fact moolu ka a kacaa le. Because waati wo waati i ka a je TV to, movie to, i be a moyi la, saayiŋ a ka naa ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko, a maŋ ke feŋ ti anymore. So, wo keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko, a keta norm ti, i ye tara futuwo kono, i ye tara feeyaa la. So, surtout faŋ, ɲiŋ ye a saabu le faŋ hani n na Gambia, niŋ i la musoo be dookuwo la, walla i kee be dookuwo la, i buka laa a la. Because meŋ be keriŋ, i ka meŋ je TV, wo le ko, niŋ musoo be dookuu dulaa to, aniŋ meŋ be office kiliŋ, aniŋ wolu be tara feeyaa la. Niŋ i kee be dookuu dulaa to, aniŋ meŋ be office kiliŋ, aniŋ wolu be tara, because ko i meŋ i la ɲiŋ te ka a dii la. Because wo ko le fintindi TV fankoo to movie ɲiŋ to. A niŋ a la secretary be tara feeyaa la. Walla a niŋ a la boss le be tara feeyaa la. So, niŋ ite maŋ ke moo ti hakiloo warata doroŋ, i la musoo be dookuwo la, ite kee be dookuwo la, i ka tara, because i ka movie meŋ to, i ka i jiibee, a ka wo mentality ɲiŋ taa ka a dundi i kuŋo kono. Aniŋ jamaa jamaa niŋ i maŋ i kee ko, hani i kee mistake te, walla i la partner mistake ke kuu doo la, i ka a je ko, ahaa, n ka meŋ jiibee, ɲiŋ fanaŋ be wo le ke kaŋ. Hani i maŋ a fo a ye, bari wo le ka naa i kuŋo kono. So, ɲiŋ ka ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko, a ka futuwolu damaa taa ka i dundi ɲoo kono. A be wo le ɲaama, dindiŋolu la sexual behavior fanaŋ a ka a normalize ndi, no? Because comme saayiŋ ŋa a yitandi ɲaameŋ, ɲiŋ Nigerian movie jamaa saayiŋ niŋ moolu be a je, moolu niŋ i diŋolu le ka tara siiriŋ i be a jiibee kaŋ. You know, walla moolu niŋ i kotoo, dookoo niŋ kotoo be siiriŋ i be a jiibee kaŋ. You know, saayiŋ Nigerian film movies, surtout, you know, Ghana movie le ka a fo ɲaameŋ. Wo mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko i ka explicit, you know, fonkoolu le te ka i fintandi. You know, wo keta feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko n na dindiŋolu ka i jiibee saayiŋ. So niŋ dindiŋo ka wo taa ka a jiibee at that early stage, a be taa kaŋ karaŋ buŋo to. Anduŋ i ka love making meŋ ke, a ka ke karaŋ buŋo to. What do you expect from that children? I ka muŋ ne expect i bulu? The same thing, i be wo le taa i be a practice la in their life. Waraŋ saayiŋ i ka dindiŋo je a be karaŋ buŋo to. Niŋ i ko programme i ka feŋ siifaalu mennu taa i ka i doo, i ka jaahali faŋ ko ɲiŋ be karaŋ buŋo to. Hani tubaabu duu meŋ ye a loŋ ko moolu ka a fo ko tubaaboolu, tubaaboolu, wolu buka meŋ ke wo le ka. Waraŋ na bii, na teenage pregnancy a siyaata Gambia kono. A siyaa baata jee. Because muŋ ne, tubaaboolu niŋ i la tubaabuyaa, feŋ jamaa be jee ɲiŋ doolu ye i control le. Because niŋ i ye a jiibee, mennu be tubaabu duu, they know it more than me. Feŋo doolu be jee, wolu buka naa TV to fo naata dindiŋolu ye i laa. Anduŋ dindiŋolu fanaŋ laa waatoo le soto i ka i laa waatoo meŋ na. Bari Gambia, TV le mu baŋ, GRTS le mu wo le, wo le mu wo policy faŋo ɲiŋ te i maŋ a feŋ. Dindiŋo be a faŋ bulu le doroŋ, waati wo waati diyaata a ye, a ka i laa wo time le. Dindiŋo be a faŋ bulu, niŋ a diyaata a la waatoo miŋ na, a ke la wo waatoo la. Television be 24 hours i be a jiibee la. I niŋ baamaalu be a jiibee la. The content itself, hani i ko less than under 18 years maŋ naa a jiibee la, do a maŋ keyaa. Dindiŋolu ka group riŋ, i be wo le taa i be a jiibee la, niŋ alifaalu be siiriŋ, i be wo siifaa le taa i be a jiibee kaŋ. Ite ka dindiŋo ɲiŋ de, i ka a encourage proper behavior siifaa, because tumoo meŋ niŋ a be siiriŋ i be a jiibee kaŋ, i maŋ i ɲaa kuyaa a fee, walla i maŋ a fo ko ɲiŋ maŋ ɲaŋ na ke la, walla i be a fo ko ali ɲiŋ faa, ite ka a yitandi a la ko ɲiŋ maŋ ke feŋ ti. So definitely from there, ate fanaŋ na sexual behavior, ɲiŋ a ka meŋ jiibee, a ka wo le taa kaŋ. Wo le la saayiŋ, hani lesbian, ɲiŋ lesbianolu la kuwolu siyaata duloo maafaŋ. Because Nigerian movie ko wolu be yitandi le saayiŋ. Ka a je ko, you know, i niŋ musoo ye tara ɲoo la, you know, i ye tanka kewo la, you know, i ka wo bee le ke, especially school children. So, ɲiŋ bee mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko feŋ ka, a be wo ɲaŋ na dress code, i ka feŋ siifaalu meŋ te ke duŋ. Nuŋ to Gambia, you know, meŋ mu ŋayiboo ti, meŋ maŋ ɲaŋ na finti la, saayiŋ a fata baata le. At least, I mean, nte ka wo fo moolu ye, n ko nte bota Gambia 2004. Nuŋ to Gambia, niŋ i ko, ali hakketo, niŋ i ko musoo sunjoo, wo le ɲiŋ ti ka bo a la jaŋ, a la jaŋ. Feŋ wo feŋ ye a loŋ ko a la cleavage, a ka finti daameŋ to, a be musoo sunjoo le kono. Bari saayiŋ Gambia, wo nte musoo sunjoo, musoo sunjoo danta miŋ to, a la sunjoo neŋo dammaa. Wo dammaa le musoo sunjoo ti. Because muneŋ, i ka wo le te ka a fintandi, anduŋ melu ka wo ke, i ka naa a je wo ka ke moolu le ti, you know, melu ye a loŋ ko saama wolu le be ke la ntolu la alifaalu ti, wolu le be wo siifaa ke kaŋ. N ka wo le fo bo moolu, n ko i ko tubaaboolu, walla ntelu maŋ sii jee, you know, moolu melu je, wolu le ye a loŋ moo dana, but at least, n ka feŋolu je le, n ka feŋolu karaŋ ka i karaŋ. Tubaaboolu ye i faŋ categorize le, in the sense that, moo doolu be jee, wolu daa te jee, wolu feŋ feŋ diyaata i ye i ka a ke le, you know, wolu mu wolu la siloo ti. You know, meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ United States, niŋ i la ɲiŋ fashion fonkoolu teŋ. Wolu daa te kuu to, wolu be a ke la le a diyaata i ye ɲaameŋ ti, because wo le, niŋ wo le ye kuu je, moo buka a fenke. Bari moo doolu be jee, kabiriŋ wolu la dindiŋyaa waatoo, wolu ka make sure i la profile ye a taa ye a dadaa. I te kuu ke la meŋ ye a loŋ ko at the end of the day a be i haunt la. Because muneŋ wolu be prepare kaŋ kuu doolu la, meŋ wolu be taa ke la politicianolu le ti. To the US, niŋ moo miŋ naa karte fayoo la, pour i be moo ke la president ti. I ka make sure fo hani a maŋ affairs faŋ soto aniŋ moo doo. Niŋ a finta i ko kaari niŋ kaari affairs soto le, biriŋ a be fenkoo la i be a terminate la wo ɲaama. Fo a maŋ make, fo a maŋ ke neŋ baŋ. Moo fiŋ meŋ ye a loŋ ko a lafita loo la nuŋ wo tumoo, i ye muŋ ne fo, musoo finta la a ka naa affair le ke. George Bush, domandaa naa fenke la because muŋ ne i ko a ye cocaine ne taa fo a ye a use le walla fo a ye a domo le biriŋ a be school, university. Sarah Palin diŋo meŋ ye a loŋ ko a ye konoo soto out of wedlock, a maŋ diŋ kewo soto, a ye konoo taa soto. Wo dammaa faŋo ye a saabu Sarah Palin na fenkoo ɲiŋ jiiree, ntolu ko wo mu tubaaboolu le ti. Bari bii ntolu ye a dindiŋo mennu be ɲiŋ siifaa ke kaŋ, wolu le be naa keebaa la, i be naa tara officeolu kono. Wolu le be naa ke la ntolu la minister ti, wolu le ke la ntolu la permanent secretary le ti, wolu le be ke la ɲiŋ fonkoolu ti, wolu le ye wo siifaa ke la dindiŋyaa waatoo. So, i be naa tara tubaabu duu mennu ka ɲiŋ siifaa ke, a be ke la ɲiŋ moolu le ti, mennu ye a loŋ ko wolu faŋ, they don't have that hope ko i be ke la minister ti, walla i be ke la fenke ti, walla i be ke la moo kummaa baa ti. Wolu ka i miira ko n na siimandaa samba ŋa a taa ŋa a soto doroŋ, that's it. Ŋa n na fenkoo soto, n na baluwo ŋa a taa ŋa a soto doroŋ. Bari ntolu ye a mennu ka ɲinnu ke, wolu le dindiŋolu ti mennu ye a loŋ ko saama m be wolu le je la officeolu kono. Saama m be wolu le je la i be n na kuwolu affairs run kaŋ. M be wolu le je la, wolu le be tambi la ntolu faŋolu ɲaato. Ɲiŋ ne mu decide, because ntolu ye a moolu meŋ ye i faŋ categorize. Moolu meŋ ye i faŋ categorize. Ntolu ye a nuŋ taa be jee le. To dindiŋo niŋ a ye kuu doo, i si a fo, hey, ntolu buka ɲiŋ ke. Bari saayiŋ wo maŋ tara keeriŋ. Saayiŋ i ka, niŋ i be ɲiŋ silaŋ kaŋ, moolu be ɲiŋ daajikaŋ tiɲaalu meŋ na teŋ, i buka jumaa le jumaa ti, moo bee le be a ke kaŋ. Wiki wo le ntolu ye a balafaa, tubaaboolu ye a, moo doolu be jee, meŋ ye a loŋ ko moolu, ali ka wolu le je TV to, la ɲiŋ, ali ye i diŋolu jiibee. Hani ntolu ye a na moolu meŋ ka ko système wo le ɲiŋ de, m buka n diŋo kuluu, m buka feŋ. Ali taa tubaaboolu diŋolu je, meŋ ye a loŋ ko bii wolu le ka tara siiriŋ fenkoo to. Wolu le ka tara siiriŋ, a tondi, i la parliament wolu le ka tara fenkoo to. I ye i diŋolu jiibee i la daajikoo ka ke ɲaameŋ, compare to ɲiŋ middle class dindiŋolu meŋ ye a loŋ ko wolu le ka tara dulaa to taariŋ. I buka kiliŋ. So, ɲiŋ mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko, you know, ntolu la bankoo kaŋ is unfortunate. So, niŋ i ye a je bii m be ɲiŋ fo kaŋ teŋ, m maŋ a fo ko, I mean, television o, walla radio, sorry, walla mobile maŋ nafaa soto, nafaa soto le, because bii ntolu be meŋ ke kaŋ, naata ɲiŋ n te a soto noo la. You know, I mean, television o bii n ka feŋ jamaa taa ŋa a loŋ, n'o te n te a soto noo la. Bari a negative side, m be wo le taa la, m be a fo kaŋ, meŋ ye a loŋ ko n ɲanta hakkiloo tu la niŋ n na dindiŋolu, surtout niŋ meŋ ye a loŋ ko niŋ i be buŋ kono, banta la Gambia le baŋ, walla fo Gambia le banta. So, n ɲanta muŋ ne ke la pour ka ɲiŋ kuwo doolu ɲiŋ taa keeta la. Wo le ɲiŋ ti ko, you know, dindiŋo meŋ ye a loŋ ko a maŋ tambi 18 years la, kana television tu a la buŋ kono. Kana television tu a dammaa la buŋ kono. Television tara saaloo to aniŋ moo bee ka a jiibee daameŋ. Because wo ka muŋ ne ke, wo be chance dii la a la le, wo te chance dii la a la pour a lafita meŋ ke la a dammaa. Last time nuŋ, 2016 meŋ tambita, meŋ daa moo kaŋ nuŋ BBC la radio 4 la. I be diyaamu kaŋ ɲiŋ na. Ko, you know, meŋ ye a loŋ m be dindiŋolu la behavior, i la ɲiŋ kuwolu ka tiɲaa ɲaameŋ. That is UK la wo ti de. Radio 4, mennu be UK, i ye radio station o ɲiŋ, BBC Radio 4, i be diyaamu kaŋ jee ko dindiŋo, i ɲanta timetable o loŋ na la, a ɲanta mobile o use la waatoo meŋ, a ɲanta television o jiibee la waatoo meŋ. Bari i maŋ advice faŋ dindiŋo puru i ye moo fonkoo soto a la buŋ kono. Puru a ye a tondi, a ye mobile o soto a faŋo bulu, a daa ka yele, walla a ka fonkoo soto a la buŋ kono, television o soto a la buŋ kono, a niŋ a ka yele a jee. Because niŋ i ye wo ke doroŋ, ite be i la dulaa doo to, ate be a la buŋ kono, a ka feŋo bee le jiibee noo jee. Hani a la laa waatoo, maybe faŋ a be a daŋ na le. So a ka feŋ jamaa taa ka a jiibee noo. So puru ka ɲiŋ na kuwo ɲiŋ dakiri la, dindiŋo niŋ a maŋ futa certain age to, kana telephone o dii a la. Anduŋ kana television o ke a la buŋ kono, niŋ 18 years niŋ a dooyaata wo le. Because niŋ wo dooyaata i ye a dii a la doroŋ, i ka chance le taa i ka a dii a la. A maŋ ke by force ti puru a ye television o, luwaa maŋ wo dii. A maŋ ke by force puru i ye television o i ye a dii a la, ite le ka a dii a la doroŋ. Bari niŋ i ye a kuluu naŋ kabiriŋ a dindiŋyaa waatoo, i ye wo ɲiŋ kuwo doolu taa, i ye i fenkandi, a te ke la feŋ ti faŋ. Because ŋa a je le moolu ye a soto le. Hani tubaabu duu, moolu be jee meŋ ko i diŋolu maŋ television. Bari saayiŋ moolu ye a je ko this is ɲiŋ mu adult. Moo bee ka television o taa diŋolu la fonkoo kono. Niŋ i maŋ naa ke moo ti i ye wo ke, i maŋ naa ke moo ti meŋ ka a bambanta, a ka koleyaa baake le puru i ye fenka noo. Kuwo fulanjaŋ meŋ ti, wo le ɲiŋ ti ko, comme ça ŋa a yitandi ɲaameŋ, niŋ i be television, i ye a make sure, dindiŋo be television o jiibee la waati jumaa le. Waati jumaa le i be television o ɲiŋ taa la i be a jiibee la. Aniŋ waati jelu le i be a jiibee la. 1 hour, 2 hour, because jamaa jamaa ka wo recommend at least 1 hour or 2 hours per day, i ye wo dammaa ke television o jiibee la. Aduŋ ɲiŋ ne faŋo ye a saabu, ɲiŋ tubaabu duu ɲolu maŋ fo le, saayiŋ school ka meŋ ke, i ka make sure niŋ dindiŋolu be jee le, i ye wo homework jamaa dii i la, i ye a fo ko saama ali a samba naŋ walla 2 days ali a samba naŋ, puru i kana chance soto, i ye television o ɲiŋ taa i ye a jiibee. Bari ntolu la Gambia wo siifaa te jee jamaa jamaa, surtout niŋ i be santoolu to maa fo walla dulaa to, homework o maŋ ke feŋ ti meŋ waati waati kuu le. So, ɲiŋ tubaaboolu ye ɲiŋ kalamuta le, ɲiŋ tiɲaaroo kalamuta le, wo le ye a tinna i be ɲiŋ kuwo doolu bee address kaŋ, niŋ i ka i la TV, i la radio taa i ka i la, i ka ɲiŋ kumoolu fo jee baake le, ka diyaamu parents olu le, ka a fo ko i ye diŋolu taa i ye guide, i ye timetable o ke i ye, i be a tara, you know, hani website o meŋ ko i ɲanta duŋ na jee, i maŋ ɲaŋ na duŋ na jee, puru kuwolu bee taa ka a taa ka a yitandi i la. Ɲiŋ bee mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a fenka. So, a be wolu ɲaama ka proper sleeping timetable fanaŋ taa ka a dii i la. I ɲanta i laa la waati jumaa la, i maŋ ɲaŋ na i laa la waati jumaa la. Ɲiŋ bee mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko i ɲanta ka a taa ka a jiibee. Meŋ fanaŋ kummaa la taa, family lu, wala baamaa niŋ faamaa, i ɲanta a try la le, i ye waati dii faŋ na i niŋ i diŋolu be sii la waatoo meŋ na. Because waati wo waati, niŋ ite be television o to waati wo waati, walla i be mobile o to waati wo waati, baa be radio to, faa be fonkoo to, dindiŋo i buka chance dii a la, a fanaŋ bi taa kuu doo le ke kaŋ meŋ ka a tara a maŋ kiliŋ. Bari ali time create ali faŋo ye baŋ, meŋ ko ali bi taa banta, hani ali la buŋ kono, ali dammaa ali ye tara siiriŋ, ali ye tara kacaa la, ali ye tara ko, sako niŋ i mu musu ti faŋ, i ne i be tabiri la, a sammani i faŋ bala, a ye i maakoyi tabiroo la. Niŋ kee le mu a ti, a bula, a fo a ye ko n maakoyi ɲiŋ fonkoo ɲiŋ taa, i ye a taa i ye a leseŋ. Wo fonkoo kono, i be kacaa jamaa le ke la. Because kuwo doo be jee niŋ dindiŋo maŋ dala, niŋ i ko i be a impose la a kaŋ, a te soŋ. Bari kabiriŋ a dindiŋ, niŋ i ye wo doolu taa i ye i yitandi a la, a be i fee koobaa kono, i be tabiroo la, i ye a engage. Ɲiŋ dina naŋ baŋ, ɲiŋ ke ŋenente baŋ, ɲiŋ ke ɲete baŋ, ɲiŋ kuntu ɲe baŋ. A be a je la ko it's normal. A pareeta i ka a ko booloo kuu. Ɲiŋ fonkoo taa i ye a taa i ye a kuu. A be a je la ko it's normal. But niŋ ite moo ke fo i ko a sign ne ko i be a start la, a be koleyaa baa la le. So kabiriŋ dindiŋyaa waatoo i ka wo doolu taa le, i ka i fenkandi, i ye a engage, i ye a bula activity doolu la. I niŋ a ka sii, i niŋ a ka kacaa, baa le baŋ, walla faa le. A maŋ ke doroŋ ko bii a maŋ taa karammoo, bari ŋa a taa ŋa a samba dindiŋo le ye, i ye taa fee a la gaadinoo to walla paakoo to, ite ye tara siiriŋ i be jiibee kaŋ. No, a maŋ ke wo ti, i niŋ i fanaŋ ye sii, ali ye kuwolu ɲiŋ taa, ali ye i yitandi i la. So fanaŋ parents olu ɲanta meŋ ke la, wo le ɲiŋ ti ko, i ye a make sure ko dindiŋolu, niŋ i ye i bali dulaa jiibee la, i ye a fo ko why i ye a miira ko ɲiŋ maŋ beteyaa. Kana a fo ko kana ɲiŋ jiibee kenseŋ de, a fo a ye ko kana ɲiŋ because of this. I ye wo taa, i ye a taa, i ye a fo a ye. Aduŋ fanaŋ i ye i jayi, niŋ i ye kuwolu ke mennu ye a loŋ ko i niŋ wo siifaa mulunta, a maŋ comme ça i ka a ye ko, i maŋ ɲiŋ fenka siifaa ke, how they call it, i maŋ ɲiŋ siifaa ke, that's very good, wo kummaayaa baata le. So, family fanaŋ ɲanta meŋ ke la, musoo niŋ kewo i be buŋ kono, i ye i la television use o ɲiŋ taa i ye a talaa, niŋ fo i dammaalu ka sii ka kacaa, i dammaalu faŋolu teema. Because kuu jamaa le tambita ali teema, ali si meŋ taa ke, ali si kacaa noo, ka ali la kuwolu taa ka i revive. Bari niŋ ali dammaalu buŋ kono, doo be television o to, doo be mobile o to, doo be fonkoo to. You know, Gambia, tuma doo ɲiŋ maŋ ke feŋ ti meŋ ka siyaa baata jee, but diaspora ɲiŋ siyaa baata jee baake le. Wo ka meŋ ka fonkoo dry le, you know. You know, emotion attachment be ali dammaalu teema ka a dry because ali ka tara jee le physically, but emotionally ali buka tara wo ɲaama. So ŋa a je ko surtout Gambia, feŋ ɲanta de ka meŋ ko, you know, media awareness program. I ɲanta wo ke la jee le, ka a je ko television o, muŋ ne mu a la nafaa ti, muŋ ne maŋ ke a la nafaa ti, muŋ ne mu a la fonkoo ti, a ka muŋ ne ke moolu la, niŋ i be a jiibee kaŋ. Ɲiŋ ɲanta ke la feŋ ne meŋ ko a ɲanta fo baa la, because ntolu jamaa ka television ka a je ko i si fonkoo naŋ. Television doroŋ, walla mobile doroŋ ne, i be a jiibee kaŋ. You know, programme faŋ ɲanta soto la télévision faŋo to, ka a yitandi ko muŋ télévision faŋo la tooroo ti. Karammoolu ɲanta a soto la, community ɲanta a soto la. Because bii meŋ be ke kaŋ Gambia, surtout ɲiŋ movie meŋ ko moolu na diŋolu ka i jiibee, ɲiŋ video clip meŋ ko ka i jiibee, a ye negative impact baa le soto i la karaŋo to, aniŋ i la behavior to in general. And bii niŋ ko m be diyaamu kaŋ Gambia, tuma doo moo doo faŋ si a fo ko, maali ali ka diyaamu ɲiŋ na, moolu be miira kaŋ Gambia la taalu la, moolu be miira kaŋ Gambia la naafoo. Ɲiŋ ne mu feŋ ti meŋ ye a loŋ ko faŋ ko a ka moolu la murandi kooma. Because niŋ i be meŋ jiibee kaŋ, i lafita ka a soto i la suti feŋo to, i la fonkoo to, i te moo soto. I be kodoo bondi la mintoo le? I si a suuɲaa noo moolu la government to. Walla ite faŋ family, i ɲanta meŋ ke la i la family kono, i ye a dundi kuu doo kunto. Walla meŋ be ɲiŋ extramarital affairs la, a ye kodoo dundi moo doo kunto, meŋ ye a loŋ ko a maŋ ke a la musoo ti, a la musoo be bataariŋ. Ɲiŋ ne ka fuwaariyaa ɲiŋ ti a ka a taa ka a lafaa. Walla ntolu ko na government ye taa, ɲanta karaŋ kendoo le soto la. Karaŋ kendoo soto la, fo ŋa karaŋ munta dindiŋ kendoo le soto. Wo karaŋ munta dindiŋ kendoo le soto noo la, fo n si a loŋ ko suwo kono meŋ ka ke jee, ɲiŋ bee be wo le kono. So, ɲiŋ mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko is very related to bii m be meŋ kono. Wo le ko ka Gambia taa ka a prepare, a ye ke bankoo ti meŋ ye a loŋ ko bankoo moo bee be ɲaaloo la wo le kaŋ. Ɲiŋ ɲanta ke la feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko moo bee ɲanta feŋ ke la. Tooɲaa leŋ, ntolu meŋ bee ka diyaamu teŋ one way or another, ntolu bee tuma doo n keta victime ti kuu doolu ti le m maŋ a kalamuta. So, ka a taa ka a fo teŋ, wo mu feŋ ne doroŋ ka ɲoo hakkiloo bulandi doroŋ. Pour, you know, ŋa a taa ŋa a fo. Because moo doo be jee a be kuu doo ke kaŋ a maŋ a loŋ muŋ ne naa a ka a ke. A maŋ a ke ko ntolu le ka a fo a ye. Bari hakkili bulandoo le. Niŋ i ye a fo a ye doroŋ, maybe a fanaŋ si siyaa, a ye miira meŋ be ke kaŋ teŋ. So, ɲiŋ de la saabu ŋa ɲiŋ fonkoolu ɲiŋ taa, ŋa ɲiŋ kuwo ɲiŋ taa, ŋa a taa ŋa a samba naŋ. Yoo, bari comme ça ŋa a fo ali ye ɲaameŋ, m meeta diyaamu kaŋ almost, n si a muna 1 hour sila walla meŋ faŋo siyaata wo la, m be diyaamu kaŋ. Saayiŋ line-oo be yele la, ali si diyaamoo ke noo naŋ, ka comment kumoolu laa, walla ka ɲininkaaroolu ke, meŋ ye a loŋ ko be dendiŋ wo la. Niŋ ali lafita diyaamu la naŋ, walla niŋ ali lafita call ke naŋ, ali be call ke la meŋ na, wo leŋ Pa Modou la telephone, a tondi, how they call it, a la fonko, a la Skype name wo leŋ ko Gambiyankoolu.kibaaroo, Gambiyankoolu, niŋ i ye Gambia safee, wo leŋ GAMBIANKOLU, Gambiyankoolu, i ye dot safee, i ye kibaaroo safee, kibaaroo is KIBARO, kibaaroo. Gambiyankoolu kibaaroo. M be a spell la kotenke, GAMBIANKOLU, Gambiyankoolu, i ye naa i ye dot safee, i ye kibaaroo safee, niŋ i ye a soto, i ye wo add, niŋ moo lafita call ke naŋ, i si call ke naŋ pour i ye contribute programme ɲiŋ to. Telephone be yeleŋ ne, moo wo moo lafita ka call ke naŋ, i si call ke naŋ, Pa Modou la, a la fonkoo to meŋ mu Gambiyankoolu kibaaroo ti, niŋ i ye telephone call ke naŋ jee, i si i contribute noo i la diyaamoo to. I fanaŋ ye miirandiŋolu meŋ soto, walla miiroolu meŋ ye a loŋ ko be dendiŋ ɲiŋ kuwo la, i fanaŋ si a taa i si a lafaa noo. Walla niŋ i ye kuma meŋ ye a loŋ ko i ye a je ko wo maŋ ke kuma ti meŋ ye a loŋ ko a sotota, i si a taa i ye a fo naŋ, ŋa ɲoo soto hakkiloo la doroŋ, bari ɲiŋ mu kuma le ti meŋ ye a loŋ ko moo jamaa bee le be a experience kaŋ. Bari janniŋ wo teema doroŋ, janniŋ moo be call ke naŋ doroŋ, n si ali niŋ Jaliba bula fo ɲaato, janniŋ moolu be call ke la naŋ. Mennu ka n kumandi niŋ mobile la, ali n kumandi niŋ Skype la, mobile meŋ ali be n kumandi kaŋ a la, m be wo le use kaŋ naŋ jaŋ saayiŋ saayiŋ, niŋ ali n kumandi a la a te duŋ noo la, a be n na fonkoo ɲiŋ faa la dukaati. Moo meŋ be call ke kaŋ naŋ de fonkoo la, ali ye a ke niŋ mobile la, ali ye a ke niŋ Skype la, niŋ ali n call niŋ mobile la, a be n na fonkoo ɲiŋ kuntu la. Gambia United Society be London ne. A fo ite ka fo. Gambia Kafoo New York niŋ Seattle, a fo ite ka fo. Minnesota Kafoo, America Kafoo. Ni'matullahi Busumbala, a fo ite ka fo. Jima Bagadaji, wallahi, a fo ite ka fo. Biriŋ tata biriŋ ka baŋ. Sutura Kafoo moolu, Kansala, Sade Benjere, Three Sisters. Ten Sisters Basse, Tembe Tembe Sanyang. Pilusoolu, Guinée Bissau, a fo ite ka fo. Ite niŋ keerima le, ite niŋ keerima, ate niŋ a teeri, moo te noo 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 a teeri. Yoo, m baadiŋolu, comme ça ŋa a fo ali ye ɲaameŋ, m be ali jaŋ ne, m be ali lamoyi kaŋ, maybe m be another 5 minutes or 10 minutes, so, m be wo bula la, niŋ moo maŋ call ke n na buluŋ m be programme o taa, m be a wrap up la, m be a daa soroŋ na wo le ɲaama. But comme ça ŋa a fo ali ye ɲaameŋ doroŋ, ali si call ke noo, ka contribute walla ka i daa bula ko programme o ɲiŋ to. Niŋ i ye kuma soto meŋ ye a loŋ ko i lafita ka a lafaa, walla i ye ɲininkaari soto, walla i ye kuma moyi meŋ ye a loŋ ko i maŋ laa a la, i si fiŋ diyaamu noo naŋ ne, i ye call ke naŋ Gambiyankoolu dot kibaaroo, i be call ke la niŋ walla Skype to, niŋ n add saayiŋ m be accept la le, i si call ke noo wo to puru i fanaŋ ye i daa duŋ programme o to. Ɲiŋ kumoo be fondinkee le ma. Bayiri duniyaa meŋ je, a tambita funti kenseŋ na. Duniyaa mu kata suu le ti, wallahi, duniyaa labaŋo. Niŋ i ye a kati duwaa saŋ duniyaa wo. Niŋ i ye a kati baraka fanaŋ saŋ duniyaa. Ali wo sari jee dinoo la le duniyaa kono. Hello. Hello, Thierno. Assalamu alaikum. Hello. N ka i moyi de, n ka i moyi. Allo. Lamin. Aha, awa, i niŋ baara baake. I niŋ baara, i niŋ baara. Programme o diyaata. Baraka, baraka. Moolu ɲiiɲaata, i laa kunta. A baraka, baraka. Ɲiŋ programme o daa, moo jamaa le ɲanta ɲiŋ lamoyi la, because i ye kuma jamaa fo jaŋ kuwolu le minnu ye a loŋ ko moolu nte baluŋo kaŋ ŋa wo la, bari m buka n hakkili tu a to. Because bii, ɲiŋ media niŋ social media, n ka a use le, but m maŋ ka n hakkiloo tu a la nafaa to, aniŋ a la toorankeyolu kaŋ. Because duniyaa kono feŋ wo feŋ, ite ye a je, a loŋ ko ɲaa fula le, ɲaa ɲimmaa walla ɲaa jawoo. Aniŋ baluwo faŋo be wo le ɲaama, baawo Ala faŋo ye n daa la, a ye sila fula le laa n ɲe. Imma ŋa bula tooɲaa nooma, ŋa bula faniyaa nooma. So ite ka i hakkiloo tu, i ye bula tooɲaa nooma, i ye koo dii faniyaa la. Comme i ye miŋ fo teŋ tooɲaa, kuu jamaa le bi jee miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ media a ye a samba naŋ, especially ɲiŋ foreign media lu, miŋ ye a loŋ ko feŋolu miŋ ye a loŋ ko n ka i bondi naŋ banta, comme i ye a fo ɲaamiŋ, comme kabiriŋ wo Maria de los Angeles ɲolu, aniŋ wo ɲoŋ, wo talu miŋ ye a loŋ ko nuŋ to faŋo a ka a tinna faŋo a ka ke fitinoolu ti, niŋ i diyaamuta faŋo, fitinoolu faŋo ka ke, moolu la concentration o ka taa wo kaŋ a tambita faŋo i dammaalu la hakkoo, i dammaŋolu teema i la hakkoolu faŋo i ɲinata wolu la faŋ. Bari i ye fiimoo ɲiŋ ne fisandi. Anduŋ i bi naa tara wo fiimoolu niŋ ɲiŋ wo musikoolu miŋ ye a loŋ ko i ka i ke, i ka ke environment o miŋ kono, aniŋ i bota daamiŋ. Wo niŋ ntolu la baluu na, niŋ na environment o maŋ ke kiliŋ ti. You know, haa, it is the same like, comme, masalan, na youth olu ka, masalan, Jamaicanolu copy ɲaamiŋ. Haa. I la kuwolu bee to. I ka a miira ko, you know, to live like a gangster, that is the role model in life. Because itolu, they don't know. Itolu ye a miira comme, that is right. So, moo maŋ soto miŋ si a fo i ye, baawo saayiŋ alifaalu niŋ dindiŋ buka kacaa. Baawo bii moo bee lafita le doroŋ, space ye tara a niŋ a diŋo teema, moo maŋ lafi i ye i diŋo sindi, i ye a kacandi, i faa mu kaari le ti, i mama mu kaari le ti, i mama baluuta teŋ ne, ntolu be baluu kaŋ teŋ ne. Moo faŋ ka taa fo labaŋ a buka wasa noo a wuluulaa la, because aniŋ wo ka a la domoroo bondi daamiŋ miŋ ka domoroo siyaata i ma, wo be dookuu siifaa miŋ na. A ka malu faŋ ka a fo moolu ye ko nte faa ka ɲiŋ dookuu kaari le ke, because ate ye a je le ko comme wo masala wo dookuu siifaa privilege te wo to. Because of faa maŋ ate londi. Moo, hadamadiŋo, i baluuta environment o miŋ kono, wo le ɲanta i ke la moo ti, i ɲanta ke la miŋ ti. So, niŋ ŋa dindiŋolu bula bii, i ko social media, wo le be i kuluu la, niŋ be kuu jamaa le je la, niŋ miŋ bi naa, miŋ ye a loŋ ko ntolu nene maŋ i laa wolu la. Wo le ye a tinna bii, nuŋ to society kono, moo wo moo ye role le soto i ka a ke. Kuwo doolu bi jee, niŋ i ye moo je a be wo la, i ka a fo le ko a bee tiɲaata ko kaari, aniŋ kaari ɲolu la kaari, wo le faŋo be ɲiŋ na saayiŋ. Bari saayiŋ wo maŋ soto, ŋayibe maŋ soto. Kuwo bee, you know, ŋayiboo mu miŋ ne ti, wo le ɲiŋ ti, niŋ ite, you are not adopted into, you know, Western life walla other people's, you know, culture. Walla niŋ i be Arab karaŋ karoo la, masalan, i buka kaalabaalu muura ko Sawudinkoolu, i si a je ko haa ɲiŋ wo kay ɲiŋ ate la taalibeyaa maŋ timma, ate buka i muura ko Araboo, buka i paree ko Araboo, niŋ ɲiŋ doŋ la karoo loŋ, i ye i kosi i kaŋo ye jaa, niŋ i maŋ wo ke ko i ye ko i dime. So, miiroolu bee keta wandi taalu le ti. Because aniŋ i maŋ a je, masalan, n ko na, i ko Free Gambia, moolu naata i ka a fo ɲoo ye ko, do you think homosexual have a right in the country and blah, blah. Will be because of itolu, itolu ye a miira miŋ mu siloo ti, moo nene maŋ sii niŋ a si i kandi siloo la. Anduŋ i la value, itolu mu miŋ faŋo ti i maŋ a loŋ. I ye a loŋ, wala, komiŋ ka diŋolu faŋo soto ka bo out of futuwo, ɲiŋ ne ye a koleyandi, because i te sii la noo, i ka value fo noo wo dindiŋo ye. Because kuwo doolu bi jee niŋ i ye wo fo a ye a ka ke i fele i ka i faŋo le neŋ. Walla kuloo doolu bi jee i te wo la noo a ye. So, kuu jurumolu le bi jee, wo miŋ ye a tinna ko, ɲiŋ social media la karoo la, a ye feŋ jamaa le samba naŋ miŋ ye a loŋ ko is not into our culture. Yoo, niŋ ŋa a fo moolu si a fo i ye ko haa, we cannot just fenke culture la, si a fo i ye hani, because of feŋ wo feŋ niŋ i be a loo la, niŋ a maŋ fondement soto la, a loŋ ko feŋ kaati baloo le mu a ti. So culture is a foundation. Nuŋ foundation o ɲiŋ, i ka a faliŋ noo le, i ye a ɲiiɲandi. Yani, i be a faliŋ na because, masalan, bii, niŋ i ko ntolu ye ko, i ko cultural dance, moolu si taa i boto funtoolu kuntu. Moolu si taa i fenkoolu kuntu, i ye tookaalu dadaa, i ye fo, i ye toolu bula i kaŋo la. No. I la mbasa ɲiŋ, ɲiŋ maa duŋ. I ye a ke mariɲewo ti, lampati ɲiiɲaa duŋ, i ye a ke kafitaanindiŋo ti, i la cuubu ɲimmaa duŋ, i la culture balundi because of adamadiŋo bee le tambita wo marhala la, yaani wo stage moo bee le tambita jee la. Moolu sotota le minnu ye a loŋ ko baakoolu ye a, ntolu ye a, wo bee tookaa duŋ ne, bee kula fatoo duŋ ne. Bari duniyaa ka faliŋ ɲaamiŋ, moo bee falinta wo le ɲaama. Bari ntolu ko ntolu te faliŋ na kuu kiliŋ. Niŋ i ye ntolu je ko bii dindiŋolu, ntolu niŋ ko culture doroŋ wo le ti, i ye kula fatoo siti. I be doŋ. Bari ka keebaalu buuɲaa ti jee, niŋ moolu be siiriŋ ka moolu respect a ti jee. In fact, comme i ka ko mobile o ɲiŋ saayiŋ, i si a tara siiriŋ keebaalu kono a ye misikoo wele a bee. A be misikoo wele a bee, a be siiriŋ keebaalu kono, alifaalu, i buka kacaa noo a bulu faŋ, moo te haaɲi la i ye a fo a ye ko i deyi. Ɲiŋ talaa. Because of wo ti jee, because ate la daajikoo a bee bondi social media le to. Moo maŋ a kuluu. Niŋ a dunta buŋ kono, baa niŋ a la mobile o, baa niŋ a la mobile o, a fanaŋ niŋ a la mobile o, walla i ye laptop o saŋ a ye. You know, I can remember, n nana be jaŋ, Qatar jaŋ, n be nuŋ dookuwo la dulaa to. N niŋ keebaa doo kacaa. Diyaamoo ɲoo saba muluŋolu dunta n teema. You know, n ko a ye ko, niŋ a maŋ ke la keebaayaa ti, niŋ wo nte ɲanta kuma fo la le miŋ maŋ ke ɲiŋ ti, bari i la keebaayaa kamma, nte haaɲi la ka kuma be kuma to ko wo fo i ɲe. So, after, you know, a faŋo naata muruŋ a faŋ kaŋ n be kacaa la. A ko n ɲe, i ye a loŋ, a ko n ɲe kuma fo n ɲe teŋ, a ko n ɲe ko nte maŋ wo expect faŋ. A ko n ɲe because ntolu, a ko n ɲe nte diŋolu faŋ, a ko n ɲe wolu saayiŋ wolu be mobile o le mu wolu baamaa ti, mobile o be faŋ. A ko a diŋolu faŋo i bi jee le. Doo be a la, doo ka tara a la buŋ kono, doo ka tara a la buŋ kono, i ka tara kacaa la niŋ WhatsApp le. They don't stick together. A ko n ɲe ko nte, it's more than 5 years, n niŋ n diŋolu maŋ sii booli kiliŋ kunto ŋa domoroo ke. Ndeysaan. You understand? A ko n ɲe ko faŋ, a taata le faŋo, niŋ mindoo ye moo muta ko message o kii mindaanoo ye WhatsApp la, ko jiyo samba n ɲe naŋ ŋa miŋ, a be laariŋ a nooto, anduŋ a niŋ jiyo teema feŋ ti jee. Allahu akbar. So, ɲinnu mu value wolu le ti minnu ye a loŋ ko, ntolu niita ka miŋ na platform o soto la ŋa kacaa, because bantabaalu maŋ soto kotenke. Alifaalu la bendulaalu maŋ soto kotenke. Baawo nuŋ to niŋ ali be tuluŋo la, kara mala ka tuluŋo, keebaalu ka tara siiriŋ ne i be i jaa la dimbaa to. Niŋ i ye the wrongdoing, i se diyaamu a ye. I se dindiŋolu je faŋo i be ɲoo boole la, alifaalu ye, i be siiriŋ, i be dindiŋolu juubee la. Niŋ i maŋ kaari je ko kaaroo le, ŋa a je jaŋ ne, faase a taata i laa le baŋ. Moolu se a loŋ a taata jaŋ ne walla a maŋ taa jaŋ. Kuu jamaa jamaa bari, ntolu biriŋ i ko n karanta le doroŋ, ŋa ɲiŋ kuwolu la, aniŋ ɲiŋ biriŋ ɲiŋ social media funtita, aniŋ ɲiŋ télévisionŋolu niŋ ɲiŋ fenkolu je fata fata doroŋ, moolu ye, alifaalu ye diŋolu bula télévisionŋolu ye, alifaalu ye dimbaayaalu bula mobileolu bulu, alifaalu ye, moo bee keta i faŋo ti daal. Moo bee be i faŋo bula, a diyaata i ɲaamiŋ i ka a samba. Aniŋ wo le ye a tinna i ka ɲiŋ disrespect miŋ bee je ɲiŋ social media. Because moo ti jee miŋ ka a command, moo ti jee miŋ ka a muraqaba. Bari i be tubaaboolu tara la minnu ye a loŋ ko wolu place baa le to i diŋolu, est-ce que noo faŋo, you know, Facebook te wolu bulu. They don't even know what is going on in Facebook. Walla, you know, feŋ ke te i bulu, i maŋ Twitter soto and so on. Because wolu, i maŋ futa wo marhala to foloo. Wo stage i maŋ futa wo to, so they will access there because of itolu la value maŋ so wo la. But ntolu ko no, wolu la moo furuŋolu ka miŋ ke, ntolu be duŋ la wolu la, ntolu la moo kendoolu la ke duŋ wolu le ka ke i taaraŋ feŋo ti. So, komi ka sutiyandi, diyaamoo nte be banna noo bari n si kali kacaa, nte se miŋ fo noo moolu ye, wo le ye ti ko, n kali kacaa. N ka kuwolu kacaa minnu ye a loŋ ko maybe ntolu faŋo to, n buka wo ke. Yaani, pour ŋa n faŋo hakkiloo bulandi ko ntolu, we have to do this. Niŋ n ka kacaa tuma doo, wara hakkiloo na n faŋo kaŋ ne, n na diinoo to baŋ, n na duniyaa to, n dambaŋolu teema. It's very important. N ka kacaa anduŋ n ka keebaalu ɲininkaa. Muŋ na ntolu la ɲiŋ jamaanoo, ntolu ka ɲiŋ ne, muŋ na ntolu la jamaanaalu ka miŋ ne ke. Anduŋ mamoolu faŋ ka lafi wo la le, because i be dindiŋyaa palaasoo to, they want to bring the memories back. They want to bring that nice miŋ ye a loŋ ko they missing it. Mamoolu ka lafi wo la le. You can call i la grandmom, granddad, i ka a fo, hey, ntolu la jaŋ ɲiŋ feŋo, ntolu la jamaanoo la, ali ka ke ɲaadii le, teŋ niŋ teŋ niŋ teŋ. You know, i be a je la a be a fo la, ntolu niŋ ntolu be bo la Brikama, n ka taa Banjul, n ka taa mansiŋolu la, masalan, n ka taa niŋ sareetoolu la. Then i be a loŋ na wo luŋ ne ko what life faŋo mu muŋ ne, baluwo mu muŋ ne ti. Baluwo kummaayaata, baluwo, bii Ala ye ite dahandi le, a ye i dahandi le miŋ kamma, purpose le ɲanta tara, ite ɲanta wo yelemandi le, i ye a ke kuu doolu ti, i maŋ ɲaŋ na a ke la in negative. So, wo siifaalu la, n se yaamari, ntolu dindiŋolu, ŋa ɲoo yaamari, ŋa try niŋ n na grandma ɲolu ye kacaa, niŋ n faa ɲolu ye kacaa, niŋ n baalu ye kacaa. Let's expose them. Ŋa i fenke, ye wo kuu londiŋolu minnu ye a loŋ ko, wala, that makes them strong up to this time. Let us build for that. I se a je ntolu, we can give our children, but if we don't have, we cannot give the others. Wo mu tooɲaa le. Ok, Lambatu, ŋa a je doolu be line to, maŋ fo Alasko Siise, Lampa be lamoyi kaŋ ne baŋ. Hello? Hello, Alasko? Hello, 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 Pa. No, Aliou le. Wa alaikum salam, Aliou le, Aliou le. Yeah. Pa Aliou, a be ɲaadi? N be jaŋ doroŋ. Bii Pa maŋ tara jee. No, bii Pa maŋ tara jaŋ ne. A be ɲaadi, ŋa i kontoŋ, ŋa hakkoo tu ɲe, Ramadan. A baraka. Kaŋ, kaŋ, ko na kaŋ. Ok, ok, n be lamoyi kaŋ. Hello? When call dunta. But yeah, it's very important with this social media impact it's having on our children and on our community in Gambia. Both. To my observation, it's like, a change that because more like get into it in the wrong way, use wrongly. Everything is like good. There's no, like, even borrow. Borrow paracetamol is good if you use it for the right reason, but if you use it for the wrong reason, a be baloo tiɲaa la. Definitely. And if you overuse it to like your other person was just saying, you know, kids who are just in the same house and they don't even talk and have to send message. It becomes makes people more dull and more dormant. I don't know how to say, a ka, like, make you lazy. Wo mu tooɲaa le. And the kids are not active before, like I say, during our time. Ntolu la time, moo ka pati ɲedi play, boys work around us play, evening time football, or in Johnson or 3-2. So all the time you should be, I mean, active, moo ka nuŋ actively. At the time, i taata Gambia, moolu be laptop or iPad, everybody Facebook, WhatsApp, and which is good as well to get through, but as well, technology is in a wrong way. I think maybe with the education has to come in play, teach people more into, you know, students who are in school, get more aware into technology and all this media, because there's so many bad things in media and all the internet that they should have kind of regulation in Gambia, because in Europe or so, you have to be certain age to be in, it's illegal for teenagers to be in Facebook or put an account for Facebook. Yeah, yeah. So if those kind of legal, I mean, measures are taken into play, and make sure no below 18 or 16 have Facebook account, and I think that would help, because now I'm talking about here, some kids less than that, and they are in high school, middle school, and they have Facebook, one, two, three Facebook accounts. And some of the things you learn or you see from Facebook, not everything is true and not everything is good for the better matter. Yeah. But in that kind of way, I'm not. No, no, it's fine. No, no, ŋa i la kumoo moyi le. I wasn't prepared the program, but Yoo, no, a beteyaata, ŋa i la diyaamoo moyi, i ye meŋ fo wo mu tooɲaa le ti, i ye meŋ fo wo le mu tooɲaa ti. Bari n ka a moyi le, n ka a moyi. Ayo, Siise Kunda ko le, ɲanta na diina hakku. Ok, a baraka, producer, ŋa i la kumoo moyi le, Alasko, a baraka baake a moyi. Ok, Batura. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Yoo, Mister Manjang, a be ɲaadi? N be jaŋ to, ŋa Batura meŋ loŋ, fo Batura doo le mu fo? I la keebaa loŋ, wo moo kiliŋo loŋ. Batura Silla. Labayka, a be ɲaadi? N be jaŋ doroŋ, kortaande. Tana wo tanandi. Yoo, a baraka. I fanaŋ lafita contribute la? Yoo, n lafita contribute la because kacaa ɲiŋ be diyaariŋ baake. Yoo, tumandoo, moolu la jeeriɲaa de, i si naa je kaccaa ɲiŋ maŋ ke kuu kummaa baa ti, bari nte la jeeroo to. Yoo, kaccaa loŋ meŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baa, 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 baake. Yoo, because, muŋ ne ye a kummaayandi, because a be foundationoo le mu. So, to feŋ niŋ a tara i ye a foundationoo bo le build kaŋ, wo ka kummaayaa baake le. Yoo, sako ntelu la ɲiŋ generationoo ɲiŋ be ɲaamiŋ, niŋ i ye a compare janniŋ ntelu la seŋ faalu, wolu la dindiŋyaa ye taama nuŋ ɲaamiŋ, wolu fanalu mama. So i ka a je le kuwo ɲiŋ, a be taa kaŋ ɲaamiŋ, comme a be worse kaŋ ne, aduŋ feŋ maŋ a jawuyandi fo ɲiŋ kuu siifaalu meŋ ali be kaccaa kaŋ, i ye mention kaccaa ɲiŋ kono. Yoo, so wolu mu kuulu le ti meŋ ye a loŋ ko i ye daajikoolu muta baa, baa, baake le hadamadiŋ yaakaaroo la. Donc, kunindiroo keta le jamaa sooneyaata, bari a la disadvantage fanaŋ wo ye moolu batandi baa, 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 ka a affect baake n na society kono. So, dulaa kiliŋ be jee ŋa wo taa kaccaa ɲiŋ kono. Wo le mu comme n ka a fo ali ŋa bankoo dadaa. So, niŋ i ko bankoo ye dadaa, like, moolu le ka bankoo dadaa. So, moolu ɲiŋ ne faŋo foloo ɲanta dadaa la. Then i si naa dadaaroo ke noo kuu la meŋ ye a loŋ ko a bee be nafaa la. So, niŋ i ye a je banku moo ɲinnu ɲanta kendeyaa la foloo, wo foundationoo mu dindiŋyaa time le ti. Yoo, so, wolu mu dulaalu ti meŋ ye a loŋ ko i kummaayaata baa, baa, baa. Tumandoo moolu be a fo la, haa, ɲiŋ kaccaa be, moolu be n na bankoo dookuu kuwolu to, kiribi karaba, kiribi karaba. Bari nte ŋa a miira ɲiŋ ne mu dookuu dulaa faŋo ti meŋ ye a loŋ ko ɲanta ɲaatiliŋ na jee, ka kaccaa ka ɲoo so hakkiloo la. Yoo, i be a je la noo, anyway, moo te a fo la a bee be dadaa noo la, bari niŋ a 75% o niŋ wo sukita noo, so bankoo dookuwo ɲiŋ si naa koleyaa, si naa sooneyaa moolu bulu, kende ke fanaŋ. Yeah, because niŋ i be kuu doo daa to, comme i ko i be misaali la kuu la, i maŋ sii daameŋ, so i ye meŋ fo jee, wo le mu comme a maarii be suuɲaaroo le ke la, a ye taa kuwolu ke meŋ ye a loŋ ko i maŋ ɲaŋ ne ke la. So i be a je la wo tiɲaaroo foloota dulaa jaŋ na, a maŋ ke comme a ke luŋ meŋ na, wo luŋ ne tiɲaaroo ɲiŋ si taa taa. So wo to ka kuntuwolu kuu siifaalu ɲaato, mennu bulata a kono, walla mennu tambita a la, ka a daa faa, walla ka kuwo ɲiŋ daa talaa. Wo mu kuu le ti n na society kono, meŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baa, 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 baake. Donc, comme n ka ali la kaccaa lamoyi le, n ka a follow up le fanaŋ, bari comme ali la kontaakoo ɲiŋ keeɲaa, waatoolu falinɲaalu keeɲaa, so jamaa be jee wolu ka, n ka repeat ɲiŋ ne lamoyi baa, baa, baake. Oh, ok, ok. I ye a loŋ comme ça, bii leeta le ka naa wala sa. Yeah, bii ali ka bundaalu le fanalu maa, n ka lafi contribute la wala, bari a ka diyaa n ye baake, kaccaa ɲiŋ, a ka n nafaa baake, yoo, duŋ ka a kata moo jamaa fanaŋ be jee ka a lamoyi. Jamaa fanaŋ interest soto a la bankoo ɲiŋ kaŋ jaŋ. Yoo, bari waatoo ɲiŋ la keeɲaa kamma, i si lafi ka contribute, bari waatoo ɲiŋ maŋ a laa baa, baa, baake. So, bari hani saayiŋ, m be katoolu dankee kaŋ, comme i ka a je si waatoo ɲiŋ taa noo ɲaameŋ, ka exactly time ɲiŋ taa ka, doolu be jee, because moo doolu be jaŋ ne wolu, ali la programme ɲiŋ taa wolu, a be i bulu soobeyaariŋ baa, baa, baake le, because ko ŋa ali wulandi, so, bari moo jamaa ka ɲininkaa le i si fonkoo ɲiŋ soto ɲaadii le ka contribute a la quoi. Ok, problème de, naara melu fanaŋ maŋ contribute noo, niŋ melu lafita i lamoyi la fanaŋ, pour ŋa Pa Bojang ka a ke a la radio to le, aniŋ a ka tara Facebook, but niŋ meŋ fanaŋ lafita a la audio maa la, a ka soto fanaŋ, a be nte faŋo bulu le, n ka a bee record le. So, niŋ meŋ ye a loŋ, niŋ meŋ ye number kii ŋa naŋ duuma la, I mean, the Facebook privately, n si a taa noo ŋa a taa ŋa a kii i ye i la number. Ok, oh, ok. Wo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a seneyaata baake, then m be n na karoo danke la ka a jiibee ko m be try noo fo i si a soto. Yeah, so a si sooneyaa noo i fanaŋ le bulu ɲaameŋ. I ye a loŋ dindiŋ keebaa le fanaŋ mu i ti wo. Batura. Baga, wo mu nuŋ ntolu de kana hakiloo bulandi kooma de. I ye a loŋ niŋ kooma maŋ loo, ɲaato fanaŋ buka loo. Wo mu tooɲaa le de, wo mu tooɲaa le de. Nka wo mu tooɲaa le de. Ok, abaraka baake, abaraka baake. Abaraka, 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 abaraka Batura. Buduŋ baadiŋolu, ali be lamoyi kaŋ n na kaccaa la programme la meŋ ye a loŋ ko n ka a sambandi aramisa wo aramisa. Yoo, ŋa diyaamoo ke meŋ be dendiŋ télévision meŋ kaŋ i ye jiibee aniŋ ɲiŋ mobileolu meŋ ye a loŋ ko moolu be wolu le buloo kono, i ye tooroo meŋ soto moolu la. Yoo, programme ɲiŋ saayiŋ meŋ te jaŋ a maŋ siyaa kotenke, bari ko niŋ moo meŋ lafita ka call ke naŋ, i si call ke naŋ pour i fanaŋ ye i la diyaamoo fo ɲiŋ kuwo ɲiŋ to, niŋ ɲininkaa soto ka a ɲininkaa, walla niŋ i ye feŋ soto i lafita meŋ laa la a kaŋ, i ye a laa a kaŋ, walla niŋ i ye feŋ je ite ye a je ko meŋ fota wo niŋ siloo maŋ taa, i si wo fanaŋ fo noo naŋ, bari a bee mu kacaa le ti pour ka ɲoŋ hakkiloo taa ka a taa, ka a fanundi. Hani be bii meŋ to, nte ŋa moo saba soto line to, wolu bee diyaamuta le, bari saayiŋ waatoo meŋ to jaŋ a maŋ siyaa kotenke. Bari Lamin, fo i ye feŋ soto i lafita meŋ lafaa la janniŋ i be taa? Nte kay, alhamdulillah, nte kay, masha Allah, n be a fo la moolu ye, Ala baraka, domori kuu ɲimmaa kaŋ. Alamaa kayiroo jiidi la bankoo kaŋ, Alamaa ŋa sunkaroo jamaa jamaa ŋa wo suŋ. Alamaa m bee maa, moo bee maa bee la jaari la. Amin, amin, amin. Ok. Sunkaroo ye naŋ kaŋ kayira, ye taa kayira kono. Ok, n baadiŋmaa fanaŋ be jaŋ, Alasko, janniŋ m be fonkoo soroŋ na, moolu be i lamoyi kaŋ jaŋ. Ko i ye feŋ soto i lafita meŋ lafaa la fo. Yeah, n ko just, n ka bee jayi le ke tentu. Ka a fo Pa, ŋa na moo miss Pa. Oh, Pa, yeah. A be kay, na be yere da. He's very interesting man. I always laugh when I listen to him. Yeah. A buloo mutariŋ ne bii, a buloo mutariŋ ne bii. I say, I hope he's well and he's in good hands. Yeah. And Allah protect him and guide him and give him more strength and make it all a noble cause, all of us take us into this Ramadan and get out of jaama, a ye bankoo, jaama ke bankoo to. Amin. Amin, amin. Oh, ok, a baraka baake. Ok, Batura. Aywa. N ko i fanaŋ se moolu kontoŋ, bari n be fonko close kaŋ, atolu le be line o to, janniŋ n be a komaŋ na. Ok, ɲiŋ kay koni n be a fo la moolu bee ye a baraka baake. Programme ɲiŋ na kumaayaa kaŋ, so fanaŋ be moo bee kontoŋ na, moo wo moo i be daa wo daa, i too niŋ kontoŋo la. Yoo, sunkaroo meŋ ye a ɲaatiliŋ naŋ, Ala ma ɲumaa duŋ a kono, ka ɲumaa bo a kono, ka a ke moolu ye junube kafaroo ti. Yoo, niŋ n futata jaŋ to, i si a fo baadiŋo bee, assalamu alaikum wa rahmatullah. Oh, ok, ali bee a baraka baake, Lamin Saɲaŋ, Batura Silla, aniŋ Alasko, aniŋ moo meŋ ye a loŋ ko wolu le fanaŋ be lamoyiroo la. Comme ça, n baadiŋolu ye a fo ɲaameŋ doroŋ, bii, ntolu la jaŋ de ko sibitoo, inshallah, wo le be ke la sunkaroo ti. Bituŋ, n fanaŋ be a fo la moo bee ko Alamaa maa bee la jaari taa fanaŋ ma, Alamaa ŋa ɲinaŋ taa suŋ kayiroo kono, Alamaa ke la junube kafari karoo ti, aniŋ baadiŋ coki karoo kiilaa horomoo to. Bituŋ baadiŋolu, try atu niŋ n na programme ɲiŋ hani saayiŋ n be a koo jiibee kaŋ ne fo sunkaroo kono, n be a samba la noo la naŋ, bari niŋ a keta ɲaa wo ɲaa doroŋ ali be moolu kalamuta la le, wala fo n be programme doolu samba la meŋ niŋ ɲiŋ te kiliŋ yaa la bari sunkaroo kono le. Bari a keta ɲaa wo ɲaa doroŋ ali be kalamutaroo ke la jee. So moo mennu ye a loŋ ko wolu le be lamoyi kaŋ teŋ, walla i be n jiibee kaŋ, n be ali bee kontoŋ na, ali too niŋ ali kontoŋ ɲimmaa la, n be a fo la ali ye ko Alamaa maa bee la jaari ɲoŋ tumoo ma, Alamaa maa bee la aramisa luŋ koteŋ fanaŋ ma. Ali a baraka baake, ali niŋ ali baadimmaa le, Aliou Manjang. Yaay, ina ŋunara Aliou Badara. Niŋ i ye jakiloo dadaa Badara kaŋ, wo leŋ Badara jumaa ti, Aliou Subaane Jannaba. Aliou, Bakaw Jannabanko, Dakaru jaŋ ɲoŋ diyaata a la, Saudi mankuyaa la. Yufati Terimane, Aliou Badara. Fonninkeelu, ali ŋa kalaŋ kendolu dammaalu la. Ŋa kalaŋ Aliou ɲolu ɲoŋolu la. Bayiri ŋa i duwaa sanna i faliŋo murundi. Muna ye baraka sanna i faliŋo murundi. Aloo na dari jeedi Aliou Suwaane. Ŋa Fanta Sise dimmaa loŋ solo la. Maimuna Sedi Kema, Kadi Kema, o. Adu Suwani, Janna Banko. Ite niŋ Bete wuluuta, niŋ Malaŋ wuluuta. Awa Faama, Faatu Faama o. Muhammad Faama, Badara. Niŋ Suwaanoolu ye i kontoŋ, i be joo la. A fo i ye ko Jammay Saaro. Way Jammay Saaro. Suwaane Jammay Saaro. Jammay Saaro. Suwaane Jammay Saaro. Aysata, a kontoŋ jaŋ, a faŋ be a kontoŋ na. Kutubul Kiyasum, Kayisum, Kutubul Rabanum, Suwaane. Munambali Suwaane meŋ na, a bota Bintole, a bota Bintole, Bakawu Jannaba. Janna, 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 Suwaane Janna. Janna, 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 Suwaane. Bii, moto bi taa wo la, ali samba Bakawu Janna maadu, a kana ko. Sofeero, moto bi taa wo la, ko naŋ samba Bakawu Janna baadu, a kana ko. Daliiloo be Bakawu Janna le, way Bakawu Janna baadu ya, a kana ko. Moo Lamin, i ye a loŋ wo maŋ siyaa baa. Mali Police de. Yoo, n baadiŋolu, bari ŋa a bula jaŋ, bula jaŋ so kure, it's already 2 to 3. So, ŋa a fo alamsana la, ali maŋ niyo silaama. Yoo, baafula moo meŋ Ramadan Kareem, ali maa maabeyi la jaari fanaŋ ma, ala baraka baake.